ykkur. Og biskupsritari Pétur Markan og Margrét Bóasdóttir sem söngmálastjóri Þjóðkirkjunnar og varaþingmaður. En þá byrjum við á því að það þarf að kjósa kjörnefnd og fyrir liggur tillaga kjörnefndina, það kjörbréfanefndina, það Benjamin Hrafn Böðvarsson, Hildur Inga Rúnarsdóttir, Margrét Eggertsdóttir, Steindór Haraldsson sem þá formaður og Þuríður Björg Víum Árnadóttir. Eru fleiri tillögur? Getur þingheimur samþykkt þetta? Gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir ykkur á móti. Þá skoðast hún samþykkt og tekur til starfa strax og við gerum fundarhlé á meðan þau vinna.
Fundi framhaldið og fyrir tekið niðurstaða kjörbréfanefndar og formaður kjörbréfanefndar Steindór Runneberg Haraldsson tekur til máls. Forseti, það var nú góð kona sem sagði við mig fyrst ég væri nú svona, þá ætti ég nú að hvísla. Það er ekki alveg minn stíll en ég get reynt það. En þetta er alveg kjörbréfanefnd, þau hefur komið saman. Og hún kom saman klukkan 13:05. Fóru yfir kjörbréf eftir talina kirkjuþingsfulltrúa og hefur ekki athugasemdir við þau kjörbréf. Það er Guðni Már Harðarson, Bryndís Malla Elídóttir, Eva Björk Veldamesdóttir, Sigurður Grétar Sigurðsson, Arna Grétarsdóttir Elborg Sturludóttir, Axel Arnarsson Njarvík, Magnús Ellingsson, Hildur Inga Rúnarsdóttir, Þuríður Björk Víum Árnadóttir, Jóhanna Gísladóttir, Benjamin Rafn Böðvarsson, sem tók sæti eftir að Séra Gísli Gunnarsson varð vígslubiskup á Hólum. Og síðan það leikmennir, það er Kristrún Heimisdóttir, Rúnar Viljámsson, Jónína Rós Guðmundsdóttir, Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Konráð Gylfason, Árni Helgason, Hjörleifur Þórarinsson sem er varamaður Gígju Eyjólfsdóttur, Margrét Eggertsdóttir, Einar Örn Björgvinsson, Áslaugu Kristinsdóttir, Ólafur Gestur Rafnsson, Steindór Runneberg Haraldsson, Stefán Magnússon, Auður Thorberg Jónasdóttir, Einar Már Sigurðsson, Drífa Hjartardóttir, Óskar Magnússon. Við leggjum til, forseti beri þetta upp til samþykktar eða synjunar. Þá ber ég upp tillögu kjörbréfanefndar, þeir sem geta samþykkt hana gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir einhverja móti, svo er ekki, þannig að allir sem hér eru staddir þá löglegi þingmenn. Bara til að segja ykkur frá því að þráðlausa netið er kirkjan, /gestanet, flugdreki. Með stórum staf. Nú fer fram kosning til forseta kirkjuþings til 4 ára og ég ætla að biðja Steindór Runneberg Haraldsson að stýra þeirri kosningu. Hann hefur lengstan starfsaldur hér á þinginu og þar sem að ég er í framboði þá finnst mér ekki við hæfi að ég stýri þessari kosningu og tekur Steindór þá við fundinum. Gjör svo vel, Steindór. Takk fyrir, Drífa. Ég er elstur, þó að það sjáist nú ekki á mér. En það heyrist þér. En ég ætla mér að, eins og Drífa, eins og mátti skilja orðum Drífu, þá gefur hún kost á sig til kjörs forseta þings á nýju kjörtímabili og ég ætla að leita eftir fleiri framboðum. Eru fleiri framboð? Ef þau eru þá gefi hann sig fram eða hún. Eina sekúndu viðbót. Svo er ekki og ég lýsi Drífu Hjartardóttur rétt kjör forseta þingsins. Takk fyrir. Ég þakka það traust sem mér er sýnt og mun reyna að vinna eins heiðarlega og ég get og ég hef gert fyrir kirkjuþing og fyrir kirkjuna okkar. Þá er það kosning til varaforseta og ég myndi vilja óska eftir að þeir sem hafa, það er fyrsti varaforseti fyrst, þeir sem vilja gefa kost á sig gjör svo gefa merki. Kristrún Heimisdóttir, Steindór Runneberg Haraldsson, eru fleiri. Þá verða dreifðir miðar og já, það er rétt að þið fáið að kynna ykkur og Kristrún var fyrr að rétta upp hendina þannig ég ætla að gefa henni orði fyrst. Gjör svo vel, Kristrún.
forseti. Ég fylgja reglunum með því að segja bara forseti, en mér langar til að segja kæra fólk. Ég heiti Kristrún Heimisdóttir og ég hlaut kristilegt uppeldi og gekk í allt mögulegt sem hægt að fara í og var hægt að gera á mínum tíma á Seltjarnarnesi. Ég hef nokkuð mikla reynslu af störfum innan þjóðkirkjunnar. Ég hef verið á sínum tíma bæði stjórnarformaður fjölskylduþjónustukirkjunnar og ég hef líka setið í þeim gamla prestssetrasjóði. Og síðustu misserum og árum hefur það orðið lagst sífellt meira á minn hug að þjóðkirkjan á Íslandi sé lykilatriði í því samfélagi sem ég ólst upp í og sem ég vil að afkomendur mínir og Íslendingar framtíðarinnar geti notið. Og mér hefur fundist erfitt að horfa upp á það sem mér finnst vera stjórnlaust undanhald kirkjunnar í íslensku samfélagi. Og þess vegna er ég nú komin hingað á þetta kirkjuþing og þess vegna félst ég á að bjóða mig fram til kirkjuþings vegna þess að ég vil nota mína rödd og ég vil nota mína krafta til þess að berjast gegn þessu undanhaldi. Ég vil að kirkjan fari að sækja fram. Ég tel að kirkjan eigi mikið af sóknarfærum og við verðum að þora að taka umræðuna. Ég hef sjálf oft gert það. Ég hef gert það í fjölmiðlum. Ég hef talað fyrir hlutum sem að sumir eru voðalega reiðir við á Íslandi. En það er í þessum anda sem að ég ákvað hér að bjóða mig fram þá sem fyrsti varaforseti á þessu kirkjuþingi til þess að vera ekki þögull þáttakandi í þessu starfi, heldur vera einhver sem talar, bæði hér innandyra og út á við, eftir því sem að mér framast er unnt. Mér langar líka til þess að segja það að mitt fagsvið er það að vera lögfræðingur. Ég hef alveg frá því að ég var að starfa í stjórnarráðinu, ég hef verið 3 sinnum aðstofamaður ráðherra og í því hlutverki fylgdist ég býsna náið til dæmis með því þegar var verið að setja og ræða á Alþingi og ræða í stjórnmálaflokkunum lögin trúfélög. Og lögin trúfélög er að mínum mati bastarður og súista hneykslið segir allt sem segja þarf það hversu slæm þau lög eru. Og þegar maður horfir yfir sviðið allt, hvað var það þá lagasetningu sem að fram hefur verið sett á Íslandi þessi svið mannlífsins, trúfélögin og þjóðkirkju og þetta allt saman, þá sér maður að það hefur ótal margt farið úrskeiðis og að ótal margt af því sem hefur verið að setja fram þjónar ekki vel þessari starfsemi sem við hér öll sem erum hér inni, hvort sem við erum lærðið að leik, viljum stuðla að. Og það verður þess vegna að mínu mati að gera bragarbót á og það held ég að sé eitt af því mikilvægasta til bjargar kirkjunni og til að styðja kirkjunni og styrkjana að þarna verði gerð algjör grundvallar endurskoðun og öllu saman. Og það er til dæmis verkefni sem ég hef mjög mikinn áhuga á að leggja gjörva hönd á. Ég hef beitt mér mikið undanfarið í umræðum stjórnarskrármál á Íslandi og ég er vön því að taka þátt í svona umræðu og ég er vön því að taka slagi ef þess þarf. Ég er reiðubúin til þess að taka slagi fyrir kirkjuna og mér er alveg sama þótt að mér verið úthúðað á samfélagsmiðlum meðan ég geri það. Ég er búin að lenda í því svo oft. Ég er búin að gera það áður. Þannig að þess vegna stend ég hérna og get ekki annað og ég er ekki ófriðarmanneskja. Ég er ekki komin hér til þess að velta einu en einu eða ráðast gegn einu en einu. Heldur er ég komin hingað til þess að framfylgja því sem að ég segi við hvert einasta fermingabarn sem ég gef fermingagjöf, besti áhrifavaldurinn er Jesús Kristur. Og hversan í ósköpunum er búið að banna öllum börnum á Íslandi að hafa aðgang að þeim áhrifavaldi, en öll mega þau horfa á TikTok. Ég ætla ekki að segja meira núna, en þetta eru ástæður þess að ég ákvað eftir umhugsun og umræður við ýmsa sem hafa verið að hvetja mig til þess að gera það, að minnstakosti bjóða mig fram á þennan hátt. Ég þakka fyrir gott ljóð. Þá tekur Steindór Unnaberg Haraldsson til máls. Já,
komið sæl aftur. Forseti, ég velti svo mikið fyrir mér síðustu haust hvort ég ætti yfir höfuð að bjóða mig fram aftur eða ekki og fannst nú kannski nóg komið. En það var engin grundvöllur fyrir því að jarðvegur heima í mínu héraði að ég hætti núna. Og ég hef verið formaður löggjafarnefndar núna undanfarið 2 kjörtímabil og það má segja að sú breyting sá breytingarfasi sem að kirkjan í, hann hófst eiginlega 2007 með því að þá var byrjað að semja ný þjóðkirkjulög og komið fram frumvarp og þegar að þjóðkirkjulega frumvarpi kom inn í löggjafarnefnd 2014 þá var búið að leggja fram 13 frumvarp og þetta gekk ekki né rak. Löggjafarnefndin frá 2014 til 2018 hún vann alveg gríðarlegt verk og það er svo sannarlega búið að vera að vinna að breytingum í þjóðkirkjunni á undanförnum misserum og allt síðasta kjörtímabil líka. Þá komin í þjóðkirkjulög og nýr samningu við ríkið og ýmsar miklar breytingar, nýtt skipurit sem eiginlega inn í þróun og við erum svona að fóta okkur í nýju umhverfi. Þannig að það er ekki alveg rétt að ekkert hafi verið gert hérna. Það er alveg rangt. Það er síðasta kjörtímabil verið gríðarlega afkastamikið. Ég er nú búinn að starfa í kirkjunni hálfa öld og það hefur aldrei verið nokkru vafi í mínum huga hvert er markmið lútherskrar evangelískrar kirkju. Það er bara það sem biskup sagði í sinni ræðu í setningur í dag. Markmið er að boða fagnaðarerindið Jesú Krist. Það sem við erum að gera er stoðkerfi í kringum það. Við höfum aldrei missað sjónar af því markmiði. Og það kom fram í öðrum ræðum í dag að við erum að eiga við svipaða hluti hér og er að gerast bara á Vesturlöndum yfir höfuð. Við þurfum að hafa góða yfirsýn yfir þetta stóra svið sem við erum á og þjóðkirkjan er eins og olíuskip sem ekki verður byggt á nóinu. Við þurfum að aðlaga, við þurfum að beygja skipinu hægt en við þurfum að halda áfram á þeirri vegferð sem við erum á og við þurfum að vera varkár en enga síður fara fram veg, vissulega. Ég hef oft komið hér á árum áður með frumvörp hérna inn í þingið sem hafa valdið usla, svo ekki sem meira sagt. En oft hefur það nú verið þannig að það hefur verið upphaf af einhverju umræðu sem hefur þróast. Það koma fram fullt af frumvörpum og tillögum og það eru kannski ekki allar réttar og allavega en þeir skapa þó umræðu. Ég tel að við séum í nokkuð góðum farvegi og mikill vilji til að gera vel og halda áfram og ég ætla að bjóða mig fram í þetta vegna þess að ég hef nokkuð mikla reynslu í því að starfa með ólíku fólki, bera virðingu fyrir skoðunum allara. Það er það sem ég veist að forsætisnefnd eigi að þurfa að gera. Það er að enginn finni sig eitthvað út undan, að allar skoðanir eru jafn réttháar og þetta hef ég haft að leiðarljósi í minni formennsku í þessi 2 kjörtímabil sem ég hef verið þessari nefnd að það vil allir að fá að tjá sig og það er engin skoðun lægri en önnur. Og þetta skiptir mjög miklu máli að við byrjum það mikla vinningu fyrir hvort öðru að við getum unnið saman þó við séum ekki öll á sama máli. Það er allt annað mál. En ég tel að sú þekking sem ég hef á innviðum þjóðkirkjunnar og að ég tel mig
algjörlega hæfan í þetta ef að fólk vil treysta mig til þess. Ég gaf ekki kost á mig sem formaður nefnd lengur. Þó fór ég inn í kjörbréfanefndina sem er svona lítil nefnd, skiptir ekki máli. En þarna, ég taldi að ég gæti orðið að liði þarna. Takk fyrir. Áður en að atkvæðaseðlum verið dreift á því að skipa 2 ritara kirkjuþings og það er Axel Árnason Njarðvík og Áslaug Kristjánsdóttir. Og þá bið ég starfsmenn að dreifa út atkvæðaseðlum. Áslaug Kristjáns. Er ykkur hérna ílát til að setja seðlana í? Guðrún, er eitthvað ílát til að setja körfa eða eitthvað til að setja seðlana? Þið skrifið bara þau nafn sem að þið viljið. Skrifa bara nafnið, eitt nafn. Það er bara, þið skráið, það er bara eitt nafn. Við erum að bara kjósa fyrsta varaforseta og það er bara eitt nafn sem þið skrifið á blaðið. Guðrún. Hafa allir, ja, þá spyr ég, hafa allir nýtt sér kosningaréttinn sinn? Svo þannig að kosningu lokið og þá ætlaði ég að biðja bara þingskrifarana, nota þá hérna, að koma hér upp og ég lesa miðana þegar þau tekki af að ég lesi rétt og svo ætla ég biðja starfsmenn að skrifa niður eins og þau hafa gert í kosningum. Þannig að Áslaug og Axel komið hérna þannig að það sé vitna því að ég lesi rétt á miðana. Jú, syngkorum með við mig. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Steindór Haraldsson. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Kristrún. Það er Steindór Haraldsson. Það er Steindór. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Kristrún. Kristrún. Kristrún Heimisdóttir. Það er Kristrún. Það er Kristrún. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Kristrún Heimisdóttir.
Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Steindór Haraldsson. Það er Steindór. Það er Steindór. Það er Kristrún. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Steindór. Það er Steindór Haraldsson. Það er Kristrún Heimisdóttir. Það er Steindór Haraldsson. Og það er Steindór Runubek Haraldsson. Og þá ætla ég að biðja þá sem hafa tekið niður að koma með það. Jóna, ert þú með? Já, þið heyrið það, Steindór er með 10 atkvæði, Kristrún Heimisdóttir er með 18 atkvæði. Þannig að Kristrún Heimisdóttir er rétt kjörin fyrsti varaforseti kirkjuþings og óskum þér til hamingju og velfarnaðar í starfi. Þá er kosið annar varaforseti og ég ætla bara að minna á svona jafnréttissjónarmiðin og óska eftir að framkomi framboð. Hver gefur kost á sér til annars varaforseta? Já. Eru fleiri sem gefa kost á sér? Já, þú þarft þess ekki, ef að kom ekki önnur framboð þá bara er Steindór Runubek Haraldsson rétt kjörinn annar varaforseti kirkjuþings. Til hamingju Steindór og óskaði velfarnaðar í starfi og þá verðum við að gefa aftur fundarhlé og ég ætla að biðja forsætisnefnd að koma á fund og Ragnhildi Benediktsdóttur og Guðmund Þór.
hér tillögu að nefndum en ætlar að leggja áherslu á það að nefndirnar komi svo saman þegar búið er að samþykkja nefndarmenn og að þeir komi með tillögu formann og varaformann í hverju nefnd fyrir sig til forsætisnefndar því að forsætisnefnd verður þá að samþykkja það og leggja það til samþykktar á þinginu. En þá ætla ég að biðja Hermann að varpa upp á skjáin nöfnunum sem eru í hverri nefnd tillögur Já. Já, getur haft þetta báðu megin, Hermann, að þú getur. Og helst væri best að það hægt væri að hafa þar allar 3 hlið við hlið. Það væri best. Kirkjan í hringuðu breytingar. Já. Við erum í þessu. Við erum alltaf að spara pappír, að þá er ég ekki með þetta fyrir fram að mig, en annars gæti ég lesið þetta upp á meðan hann er að finna þetta Ertu með þetta Ragnhildur þannig ég geti, á því að lesa þetta bara upp. Já, ég ætla að lesa þetta samt. Já, taktu bara tölvun og lestu þetta. Já. Þetta það er alltaf sama. Þetta færa þetta báðu megin. Hermann, getur þú haft þetta beggja megin? Já, í allsherjarnefnd eru 10 fulltrúar. Lagt er til að það verði eftirtaldir. Auður Torberg, Axel Árnason Njarðvík, Áslaug Kristjánsdóttir, Benjamín Hrafn Böðvarsson, Eva Björk Valdimarsdóttir, Gígja Eyjálfsdóttir, en varamaður hennar er Hjörleifur Þórarinsson sem er hér á fundinum, Jónína Rós Guðmundsdóttir, Ólafur Gesson, Rúnar Vilhjálmsson og Þuríður Björk Víum Árnadóttir. Í fjárhagsnefnd eru 9 fulltrúar. Það er Arna Gretarsdóttir, Árni Helgason, Einar Örn Björgvinsson, Einar Már Sigurðarsson, Guðni Már Harðarsson, Hildur Inga Rúnarsdóttir, Margrét Eggertsdóttir, Sigurður Grétar Sigurðsson og Steindór Unuberg Haraldsson. Löggjafarnefnd eru 9 fulltrúar. Lagt er til að það verði eftirtaldir. Anna Guðrún Sigurvinsdóttir, Bryndís Malla Elídóttir, Elínborg Sturludóttir, Jóhanna Gísladóttir, Konráð Gylfason, Kristrún Heimisdóttir, Magnús Erlingsson, Óskar Magnússon og Stefán Magnússon. Eru fleiri tillögur? Eða eru fleiri tillögur að nefndarskipan? Ég ætla bara að taka það fram að það má alltaf, það er bara kosið þess að nefnda til árs í senn, en það er alveg svigrúm til þess ef að einhver vilja skipta innbyrðis að þeir geri það þá bara og biðji þá forsætisnefnd leyfi. En ef að allir eru sátti við þetta þá ætla ég bara að bjóða þessar 3 nefndir upp til kosningu þeir sem að samþykkja þessa tillögu gjörsvalgja merki. Takk fyrir, er einhver á móti, tillagan er samþykkt samhljóða og þá bið ég nefndirnar að taka til starfa og þið veljið ykkur þá eða gerir tillögu formann og varaformann og skilið því til forsætisnefndar. En þá bara gerum við enn einu sinni hlé á fundinum. Já, það eru 3 salir. Ragnhildur gerir það, við erum ekki, ég bara segi fundi fresta núna.
Fundi er framhaldið og fram eru komnar tillögur forsætisnefndar eftir fundi fastanefndana sem hafa lagt fram sína tillögur og forsætisnefnd er hér þá með út frá þeim er með sína tillögu núna og þá bið ég Hermann að varpa því upp á skjáinn. Bara fara að lesa þetta. Já. Já, ég ætla bara að fara yfir þetta meðan að Hermann er að varpa þessu upp. Tillögur forsætisnefndar að formönnum nefnda samanber niðurstöður fastanefnda. Allsherjarnefnd lagði til að Þuríður Björg Víum Árnadóttir verði formaður og Axel Árnason Jarðvík varaformaður. Í fjárhagsnefnd verður Einar Már Sigurðarsson formaður og Guðni Már Harðarsson varaformaður. Í löggjafarnefnd er það Bryndís Malla Elídóttir formaður og Konráð Gylfason varaformaður. Eru aðrar tillögur? Svo er ekki, þannig að þau eru þá rétt kjörin formenn og varaformenn fastanefnda. Nú munum við minnast Guðmundar Magnússonar sem var kirkjuþingsfulltrúi. Guðmundur Magnússon fæddist á Reyðarfirði 9. janúar 1926. Hann lést á Hrafnistu í Hafnarfirði 8. júlí 2022. Guðmundur var jarðsunginn frá Fossvogskirkju 20. júlí 2022. Foreldrar hans voru Magnús Guðmundsson verslunarmaður og Rósa Jónína Sigurðardóttir. Árið 1949 kvæntist Guðmundur Önnu Arnbjörgu Frímannsdóttur, fædd 15. janúar 1930. Börn Guðmundar og Önnu voru stúlka fædd 27. nóvember 1949, dáin 27. nóvember 1949. Svo koma Sigríður, Magnús, Rósa Hrund, Guðmundur Frímann og Arnbjörg. Guðmundur stundaði ýmis störf víða um land frá 14 ára aldri, einkum á vetraróðrar og síldarbátum. Hann útskrifast frá héraðsskólanum á Laugarvatni 1946 og lauk á 2 árum 3 ára námi frá Kennaraskóla Íslands vorið 1948. Veturinn 1948 til 1949 var Guðmundur ráðinn til að leysa af skólastjóran á Reyðarfirði. Haustið 1949 var hann kennari við Laugarnesskólann í Reykjavík og starfaði þar til ársins 1960. Þá var hann skólastjóri við hinn nýstofnaða Laugalækjarskóla og síðan Breiðholtsskóla sem tók til starfa haustið 1969. Árið 1977 til 1996 var Guðmundur fræðslustjóri á Austurlandi en embætti sinnti umdæmið sem náði frá Bakkafirði norðri og suður í Öræfasveit. Guðmundur sat í fjölda nefnda og stjórnum félaga og studdi starf Reyðarfjarðarkirkju og ýmissa félaga í heimabyggð og var árabil fulltrúi leikmanna á Austurlandi á kirkjuþingi. Hann ritaði fjölda greina í blöð og tímarit, skrifaði skólasögu Reyðarfjarðar sem kom út 1998 og bókina Saga Reyðarfjarðar frá 1883 til 2003 samkvæmt samningi við menningarnefnd Fjarðarbyggðar. Í ritinu Litríkt land, lifandi skóli sem kom út í tilefni af 60. afmæli Guðmundar 1986 rituðu 16 höfundar fjölbreyttar greinar varða störf hans, baráttumál og áherslur í skólamálum. Guðmundur stjórnaði kórum og samsöngshópum og spilaði píanó og harmonikku við margvísleg tækifæri. Hann var einstakt ljúfmenni og þótti undurvænt heimahagana, eins og kemur fram í ljóði sem hann orti Vor við Reyðarfjörð. Nú vor veröld alla, vermir sólin kalda jörð, stilt og kyrrt strönd og hjalla, stafalogn við Reyðarfjörð.
Inn á leirum litlir fætur léttan stíga vorsins dans, í morgunsárið grasi grætur, gullnum tárum skapar hans. Ríktu kyrrð veröld víða, vorsins friður signi jörð, út sjó og allt til hlýða, ársól gillir reiða fjörð. Blessuð sé minning Guðmundar Magnússonar, við skulum rísa úr sætum til vottunarvirðing okkar. Takk okkur fyrir. Þá göngum við til dagskrá og fyrst á dagskráni skýrsla biskups, frú Agnesar M. Sigurðardóttur, og tekur hún nú til máls. Gjörðu svo vel, Agnes. Forseti, ég flyt hér skýrslu biskups. Nú ég orðin svo gömul að ég spyr, ljós í pontunni? Það svolítið dimmt sko, en ég sé þetta þó enn. Það hægt að kveikja ljós hérna fyrir ofan. Já. Hermann. En ég ætla að lesa þessa skýrslu hérna sem að ég veit ekki kemur upp á vegg og kom ekki inn á málaskrá fyrir seinnipartinn í gær að ég tel, þannig að þið eru kannski ekki búin að lesa hana. En fyrsta inngangur. Við upphaf ársins urðu breytingar á starfi biskupsstofu þegar biskupsstofa fór að starfa sem 2 stofur, biskupsstofa og rekstrastofa, undir formerkinu þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar. Má segja að starfsár biskupsstofa hafi einkennst af þessum breytingum á miðlægri þjónustu þjóðkirkjunnar. Fullyrða má að allir starfsmenn biskupsstofu hafi mætt verkefninu með opnum huga og vilja til að láta nýtt skipulag virka sem best og að samvinna milli þessara 2 stofa sé sem best og góður vinnuandi biskupsstofu verði áfram vinnuandi nýrar þjónustumiðstöðvar þjóðkirkjunnar. Starfsfólk biskupsstofu hefur leitt hugmyndavinnu framtíðarhúsnæði þjónustumiðstöðvarinnar á árinu sem og fyrri ár. Það hefur verið skýr afstaða biskups í Íslands að ekki verði flutt í annað tímabundið húsnæði og heldur fundið framtíðarhúsnæði fyrir þjónustumiðstöðina í samræmi við þarfir starfseminnar og væntingar fólksins sem myndar þjóðkirkjuna. Það húsnæði sem helst var skoðað mætir báðum þessum kröfum að mati biskups Íslands. Mikla breytingar hafa gengið yfir hjá þjóðkirkjunu undanförnum árum, nýr viðaukasamningur kirkjujarðasamkomulag, fjárhagslegur aðskilnaður ríkis og kirkju, sjálfstæði þjóðkirkjunar innri mál, ný áðurnefnd þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar og svo mætti áfram telja. Breytingarnar fela í sér margar áskoranir sem biskupsembætti mætir daglega í störfum sínum. Þá kemur kafli 2, biskup Íslands. Biskup Íslands Agnes M. Sigurðardóttir hefur starfað sem biskup frá árinu 2012. Hún skipuð af forseta Íslands. Starfsemi biskups fjallaði í 10. grein laga þjóðkirkjuna nr. 77 frá 2021. Þar kemur fram að biskup Íslands fer með yfirstjórn þjóðkirkjunar eftir því sem kirkjuþing mælir nánar fyrir Biskup Íslands gætir einingar kirkjunar og hefur tilsjón með kristnihaldi, kenningu kirkjunar og þjónustu. Biskup Íslands hefur verið forseti hins íslenska biblíufélags frá stofnun þess 10. júlí árið 1815. Mikil starfsemi hefur verið í félaginu undanfarin misseri. Biblíuapp fyrir börn hefur litið dagsins ljós, undirbúningur að prentum biblíunar stendur yfir, kvöldlestrar hafa verið settir inn á heimasíðuna biblian.is og lestur rita Nýja testamentsins og nokkura rita Gamla testamentisins eru aðgengilegir á heimasíðunni, Storytel og fleiri síðum. Þá vikið af störfum biskup í starfsreglum kirkjuþings og það 3. kaflinn biskupsstofa. Starfsemi biskupsstofu. Biskupsstofa starfrækt af biskup Íslands í því skyni að rækja þjónustuskyldur biskupsembættisins og tilsjónar hlutverk. Hlutverk biskupsstofu í því sambandi umfram allt að hvetja og styðja söfnuði presta og aðra stofnanir kirkjunar í að sækja fram í starfi og þjónustu. Biskupsstofa sinnir meðal annars í því skyni fræðslumálum, málefnum varða kærleiksþjónustu, guðfræði og þjóðmál, kirkjutónlist og helgihald, upplýsingamál og samkirkjutengsl. Biskupsstofa annast fyrirsvar vegna þjóðkirkjunar og sameiginlegra mála hennar, samskipti og samstarfi hennar ýmsu stofnanir, svo og erlend samskipti. Undir biskupsstofu heyra einnig upplýsingatæknimál þjóðkirkjunar sem og skjalamál. Biskupsstofa fer með mannauðsmál þjóðkirkjunar, sinnir margvíslegri stjórnsýslu og veitir sóknum og stofnunum kirkjunar ýmsa þjónustu.
Þá er vikið að starfsfólki í biskupsstofu eftir að farandi aðilar starfa á biskupsstofu. Fyrst skal nefna Agnes M. Sigurðardóttur biskup Íslands sem hér stendur. Pétur G. Markan biskupsritari og samskiptastjóri. Biskupsritari er persónulegur aðstofamaður biskups Íslands, trúnaðarmaður, ráðgjafi og talsmaður. Ragnhildur Ásgeirsdóttir framkvæmdastjóri biskupsstofu. Ragnhildur hefur yfirumsjón með þeim verkefni sem tilheyra biskupsstofu og fer með mannauðsmál þjóðkirkjunnar. Guðrún Finnbjarnardóttir er verkefnistjóri á biskupsstofu og sýnir ýmsum tilfallandi verkefnum sem heyra undir biskup og aðra stjórnendur biskupsstofu, svo sem við undirbúning prestastefnu, leikmannastefnu, kirkjuþing unga fólksins og fleira. Hún heldur utan nefndir kirkjunnar, er starfsmaður kirkjuþings, skrifar setningar og erindisbréf fyrir presta og sér alfarið útgáfu árbókar kirkjunnar. Margrét Hannesdóttir sér verkefnastjórnun útreikninga, samningagerð og utanumhald vegna starfskostnaðar presta og tölfræði þjóðkirkjunnar. Hún starfar þvert á sviðin með öllum deildum varðandi úrvinnslu, framsetningu og aðgengi að tölfræði gögnum og veitir tölulegar upplýsingar bæði innan og utan stofnunarinnar. Í því samhengi sér hún til dæmis starfskýrslur presta og veitir upplýsingar og aðstoð og sér úrvinnslu, greiningu og framsetningu gagna. Margrét hefur á árinu sinnt verkefnastjórnun við öflun jafnlaunavottunar. Gyða Marín Bjarnadóttir er fulltrúi á mannauðssviði og sér gerð ráðningarsamninga og upplýsingagjöf til starfsmanna þjóðkirkjunnar er varðar kaup og kjör ásamt öðrum verkefnum sem snúa starfsfólki. Gyða er í fæðingarorlofi fram til aprílmánaðar 2023. Jóna Finnsdóttir starfar bæði á biskupsstofu og rekstrarstofu. Jóna er launafulltrúi og verkefnastjóri Jöfnunarsjóðs og sinnir leið ýmsum verkefnum á mannauðssviði, svo sem stefnumótunar vinnu og áætlunargerð. Brynja Brynjólfsdóttir lögfræðingur sinnur bæði biskupsstofu og rekstrarstofu. Verkefni sem hún sinnir fyrir biskupsstofu eru margvísleg en þó fyrst og fremst á skrifstofu og mannauðssviði. Sigrún Harpa Guðnadóttir er móttökuritari, hún tekur á móti ársreikningu sókna og kirkjugarða, sér bókun fargjalda og gistinga við á og annast innkaup á rekstrarsvöru. Sólveig Lára Guðmundsdóttir starfar á samskiptasviði, hún vinnur að efnisöflun og framsetningu efnis á veg kirkjunnar, kirkjan.is. Arnaldur Máni Finnsson starfar á samskiptasviði, hann er umsjónarmaður kirkjuvarpsins. Elín Elisabeth Jóhannsdóttir ber ábyrgð á fræðslusviði en hlutverk þess er að móta stefnu í fræðslumálum þjóðkirkjunnar til þess að vernda og viðhalda almennri þekkingu á kristinni trú og auka tengsl allrar þjóðfélags og aldurshópa við kirkjuna. Unnið er samkvæmt fræðslustefnu þjóðkirkjunnar. Elín hefur umsjón með fræðslu í öllum aldurshópum, efnisgerð og efnisveitu. Hún heldur kynningar og fræðslufundi með starfsfólki þjóðkirkjunnar allt land. Axel Árnason er verkefnistjóri umhverfismála og inn í skýrsluna vantar þessa setningu sem ég les núna. Axel tekur að sér verkefni fyrrum verkefnistjóra umhverfismála í viðbótarskildum því hann er líka héraðsprestur eins og við vitum í Suður prófasdæmi. Magnea Sverrisdóttir ber ábyrgð á kærleiksþjónustusviði en eitt meginhlutverk þjóðkirkjunnar er að stuðla að og taka þátt í samfélagslegum verkefnum á ýmsum sviðum og veita þeim sem minna mega sín þjónustu og skjól við hæfi. Kærleiksþjónustan er í formlegu sambandi við erlend kærleiksþjónustusamtök víða heim og er Magnea ásamt öðrum starfsmönnum þjóðkirkjunnar virkur þáttakandi í þeim verkefnum sem þau standa fyrir. Magnea heldur utan skýrslur frá fulltrúum í erlendu samstarfi og heldur utan öll formleg samskipti við þau samtök sem kirkjan á aðild að. Á innlendu vettvangi sér Magnea samstarf bæði við félagasamtök og opinbera aðila varðandi ýmis samfélagsleg verkefni. Gígja Árnadóttir starfar sem skjalastjóri, Hermann Erlingsson er verkefnistjóri upplýsingatæknisviðs og tæknilegur aðgjafi biskupsstofu við sóknir landsins. Margrét Bóasdóttir er söngmálastjóri þjóðkirkjunnar, Vigfús Bjarni Albertsson er forstöðumaður fjölskyldu og sálgæslu þjónustu kirkjunnar, Andrea Baldursdóttir félagsráðgjafi er félagsráðgjafi á fjölskyldu og sálgæslu þjónustu kirkjunnar sem og Guðrún Ottestedt.
Svo koma þarna verkefni biskups, sameiningar prestakalla, ein sameining var á árinu en þann 1. maí 2022 sameinuðust Breiðabólstaða prestakall, Melstaða prestakall, Skagastranda prestakall og Þingeyjarklausturs prestakall í eitt prestakall. Heiti hins nýja prestakalls Húnavars prestakall. Norræna biskupamótið haldið á 3 ára fresti á Norðurlöndunum. Í ár var það haldið hér á landi en mótið var haldið á Akureyri og í nágrenni þess. Á árinu voru óvinni fáar móttökur í biskupsgarði vegna samkomu takmarkana eða 7 talsins. Biskupsgarð heimsóttu á þessu tímabili fyrstu tæpum 10 mánuðum ársins 126 gestir. Síðan það verkefnið Ein saga, eitt skref sem hófst í lok sumars 2020. Tilgangur verkefnisins að gera upp og læra af sögu misréttis gagnvart hinsegin fólki innan kirkjunnar. Að ræða samstarfsverkefni við samtökin 78. Safnað var persónulegum reynslusögum af fordómum og andstöðu þjóðkirkjunnar við réttindi hinsegin fólks í gegnum árin. Í sumar var kynning á afrakstri verkefnisins en kynningin fór fram í Skálholti og hlaut góðar undirtektir. Sögurnar hafa einnig verið gerðar opinberar. Hægt að hlusta á þær á slóðinni einsagaeittskref.is. Og þá eru það vísitarsíurnar. Biskup Íslands hefur vísitera söfnuð í Suðurprófastsdæmi undanfarið í föruneyti séra Halldóru Þorvarðardóttur prófasts. Í samantekt eru þetta 10 prestaköll og 39 sóknir. Og svo listi yfir það á næstu síðu. Prófastafundur eru að jafnaði einn fastur fundur með prófastum á ári hverju. Hann fer fram í janúar. Prófastar Vesturlandsprófastsdæmis lét af embætti og honum þakkað sín góðu störf og nýr prófastur var útnefndur í hans stað. Þá er það teymið. Teymi þjóðkirkjunnar var stofnað með starfsreglum aðgerðir gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og meðferð kynferðisbrota innan þjóðkirkjunnar nr. 330 frá 2020. Að ræða aðgerðarteymi, skipað óháðum einstaklingum, en það eru fagaðilar, geðlæknir, lögfræðingur og verkefnisstjóri Bjarkarhlíðar. Teymið á að taka á öllum ofbeldismálum sem koma upp í kirkjunni, stuðla að aðgerðum gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og veita stuðning og ráðgjöf við meðferð kynferðisbrota kunna að koma upp innan þjóðkirkjunnar. Á þessu ári komu 4 mál fyrir teymið sem talsverð fækkun frá því í fyrra, þar sem 13 mál komu fyrir teymið. Á málum fyrra árs hefur teymið lokið 11 þeirra á tímabilinu 1. janúar til 30. september. Svo kemur leikmannastefnan. Hún fjallar málefni leikmanna, hlutverk og störf sókna og sóknanemnda, svo og starf kristilegra félagasamtaka og aðra þjónustu kirkjunnar við söfnuði landsins. Stefnan kemur sameiginlega fram fyrir hönd leikmanna, sókna og sóknanemnda gagnvart stjórnvöldum, stofnunum kirkjunnar, starfsmönnum hennar og samtöku þeirra, svo og öðrum aðilum eftir því sem við á. Eflir þáttöku leikmanna í starfi kirkjunnar og kynni þeirra sín á milli. Á leikmannastefnu eiga sæti með málfrelsi, tillögurétt og atkvæðisrétt fulltrúa leikmanna fyrir hvert prófastsdæmi sem kjörnir á héraðsfundum til 4 ára í senn, alls 36 fulltrúar. Leikmannaráð hefur tekið ákvörðunum að efna til leikmannastefnu á vormánuðum og nú verið að benda mér á það að séra Gísli Jónasson lét líka starfi prófasts. Þeir sem eru næstur manni maður gleymir þeim stundum. Og nýr prófastur var útnefndur þar einnig í Reykjavíkur prófastsdæmi eystra. En prestastefnan hún var haldin á Laugarbakki Miðfirði 27. til 8. apríl. Efni stefnunar var handbókin og sjálfsmynd hins vígða þjóns. Mæting var afar góð og greinilegt að uppsöfnuð þörfar meðal presta til eiga samfélagi við hver annan eftir krefjandi COVID-tíma. Svo það morgunbæn og orð dagsins á Rás 1. Einn af hornsteinum morgunútvarps landsmanna morgunbæn og orð dagsins í umsjá presta. Biskupsstofa skipuleggur upptökur ásamt starfsfólki RÚV og raða niður prestum á upptökutíma sem taka upp í hvert sinn efni fyrir 14 daga í senn. Biskup Íslands heimsótti himneska daga í Hróarskeldu í maí þar sem hún hélt erindi stöðu og framtíðarsýn íslensku þjóðkirkjunnar í samhengi við stöðu og þróun norrænu kirknanna. Svo það hátíðir kirkjunnar. Biskup predikar fyrsta sunnudegi aðventu í Hallgrímskirkju, messa sem tileinkuð hjálparstarfi kirkjunnar og messun alltaf útvarpað.
Biskup með helgistund og aðfangadagskvöld í Ríkissjónvarpinu. Þá hefur verið svo nýlunda undanfærin 2 ára hátíðarmessa og jóladagur sjónvarpað og þar predikar biskup Íslands. Og í kringum páska þá hefur biskup verið með helgistund á föstudaginn langa í Ríkisútvarpinu og síðan náttúrulega með guðsþjónustuna á páskadag í Dómkirkjunni sem send út beint á hljóðvarpi. Önnur verkefni biskups eru predikanir og helgistundir. Biskup predikaði 27 sinnum í messum á árinu og annaðist að auki fjölmargar helgistundir á vísitasíum sínum í landi. Vígslurnar, alls fóru 5 vígslur fram á árinu fyrir presta og djákna. 7 prestar voru vígðir og 1 djákni. Af hinum vígðu voru 1 karl og 7 konur. Önnur mál. Biskup hefur ljáð ýmsu málaflokkum rödd sína, svo sem málefnum hælisleitenda og flóttamanna. Biskup tekur þátt í tónlistardegi þjóðkirkjunar og styður við tónlistastarf kirkjunar sem og útgáfu nýra sálmabókar. Biskup hittir Metropolitan grísku réttrúnaða kirkjunar þegar hann kemur til landsins 2 ára ári og tekur þátt í guðsþjónustu með honum. Jafnframt tekur biskup Íslands að jafnaði viðtöl við þá sem þess óska allt árið kring og mánaðarlega hafa verið haldnir samráðsfundir við Prestafélag Íslands. Svo það mannauðssviðið, nýjar starfsreglur, ráðningu, reglur og viðmið sem biskup hefur samið ráðningu preststörf, nr. 17/21 tóku gildi 1. janúar 2022. Góð reynsla komin af hinu nýju reglum þar sem ráðningarferli presta hefur ferið fram 11 sinnum á árinu. Samvinna með valnefndum og prófestum hefur verið mjög ánægjuleg og gaman að sjá metnaðinn sem lagður í að halda ráðningarferlinu faglegu. Á grundvelli hinna nýju starfsregluna setti biskup leiðbeinandi reglur fyrir valnefndir og umsækjendur, leiðbeinandi reglur fyrir gerð þarfagreininga vegna ráðninga í preststörf og leiðbeinandi reglur fyrir valnefndir og umsækjendur vegna ráðninga í prest- og sóknarpreststörf og viðmið biskups Íslands á samsetningu valmenna en nefndar. Þetta allt sett sem sagt fyrir utan starfsreglurnar sem í gildi þessi mál. Matsblöð yfir helstu þjónustuþætti kirkjunar vegna starfsprests eða sóknarprests annars vegar og vegna starfshéraðs og sérþjónustuprests hins vegar voru einnig endurskoðuð. Skjöl þessi má finna á vef kirkjunar undir flýtbanu ráðningi preststörf og starfslok. Í einu tilviki var djákni ráðinn til safnaðar og voru af því tilefni unnar leiðbeinandi reglur biskups Íslands við ráðningu djákna. Svo það starfsmannastefnvelta. 10 prestar munu láta á störfum vegna aldurs á árinu 22. Í 3 tilfellum verður ekki endurráðið í stöðurnar og í 2 tilfellum tímabundnar afleysingar að ræða. 2 prestar sögðu upp störfum og réðu sig til prestarverlendis. 4 prestar létu á störfum sínum en voru ráðnir til annara verkefni hjá þjóðkirkjunni. 9 prestar voru vígðir til prestþjónustu á árinu og ráðnir til starfa víða land. 4 þeirra þjóna á höfuðborgarsvæðinu og 5 á landsbyggðinni. Að auki var 1 djákni ráðinn til starfi í Reykjavík. Samkvæmt ákvörðun kirkjuþings 2018-22 verður auglýst eftir æskulýðsfulltrúa í heilt stöðugildi til starfa hjá Kjalarnesprófastsdæmi og Reykjavíkurprófastsdæmunum 2 frá 1. janúar næstkomandi. Svo koma tölulegar upplýsingar. Í ársbyrjun 2020 voru stöðugildi presta og biskupa alls 145. Í janúar 2022 voru stöðugildin 139,5, það stöðugildin fækkað 5,5 á 2 árum. Auk þess 1 stöðugildi æskulýðsfulltrúa og 0,2 stöðugildi ritara sem sinni barnastarfi. Í fjárhagsáætlun fyrir árið 2023 gert ráð fyrir 138,3 stöðugildum presta og biskupa, 1 stöðugildi djákna, 2 stöðugildum æskulýðsfulltrúa og 0,2 stöðugildum ritara. Þannig að í heildina hefur stöðugildum presta fækkað 6,7 á árinu 20-23 en fjölgar 1 djákna á árinu 22 og 1 æskulýðsfulltrúa á árinu 23. Í ársbyrjun 20 voru stöðugild á biskupsstofu eftir samruna kirkjumálasjóðs og biskupsstofu alls 26,2. Í janúar 22 voru stöðugildi 17,8, þeim fækkaði 8,4 á 2 árum. Í fjárhagsáætlun fyrir árið 2023 gert ráð fyrir 20,3 stöðugildum á þjónustumiðstöð kirkjunar. Alls tilheyra 11,8 stöðugildi biskupsstofu, 6,3 á skrifstofu og mannauðssviði, 1 á samskiptasviði, 1,5 á fræðslusviði, 1 á kjærleikssviði, kjærleikstjónustusviði og 1 á skjalasviði og 1 söngmálastjóri.
og síðan eru 8,5 stöðugildi á rekstrarstofu, 4 á fasteignasviði, 3,5 á fjármálasviði og 1 á upplýsingasviði. Margir starfsmenn sinna verkefnum á fleiri en einu sviði og sumir sinna bæði verkefnum á biskustofu og rekstrarstofu. Aðrir á launaskrá þjóðkirkjunar eru 3 starfsmenn hjá sálgæslu og fjölskylduþjónustu kirkjunar í 3 stöðugildum og 2 starfsmenn kirkjuþings í 1,5 stöðugildi. Auk þess framkvæmdanefnd kirkjuþings með fasta mánaðarlega þóknun og skrifstofustjóri þingsins með laun samkvæmt tímaskráningu. Svo kemur starfskostnaður. Á árinu 2019-20 var starfskostnaður presta sérstaklega til skoðunar með hliðsjón af því hvað væri hugsanlega hægt að gera til að ná fram meira jafnræði í þeim efnum. Í kjölfarið var ákveðið að fella niður fastar mánaðarlega greiðslur vegna símakostnaðar presta og í staðinn var samið við Vodafone símaáskrift, internet og símtæki fyrir prestana. Einnig voru fastar greiðslur vegna aksturs lagðar niður og í staðinn tekin upp rafræn akstursdagbók þar sem prestar skrá allan akstur vegna vinnu sinnar og fá greitt mánaðarlega fyrir með launum. Þessum breytingum var komið á þann 1. júlí árið 2021. Hér að neðan má sjá mismun á heildarakturskostnaði vegna aksturspresta á 12 mánaða tímabili fyrir breytingar og eftir að þær tóku gildi. Þá sjáum við að á tímabilinu 1. júlí 20 til 30. júní 21 þá voru þetta rúmar 71 miljón krónur og 1. júlí 21 til sumarsins í sumar 30. júní þá var þetta 41 miljón rúmar og mismunin tæplega 30 miljónir sem við höfum lagt minna út fyrir. Tölfræði, gagnavinnsla og úrbóta vinna. Ljóst hefur verið að aðgengi að tölulegum upplýsingum hjá þjóðkirkjunni hefur verið mjög ábótavant. Eftir nokkur ára hlé var því byrjað að safna tölum markvisst árið 2020 starfsemi þjóðkirkjunnar og unnið úr eldri gögnum. Fyrri skýrslur voru endurskoðaðar, þar að segja messugjörðaskýrslur og starfskýrslur. Þær voru líka einfaldaðar og lokum kynntar fyrir öllum prestum landsins. Unnið var að betrumbótum með samtölum við fjölda presta auk kynninga svo og umræði við prófasta. Í byrjun ársins 22 voru myndrænar skýrslur birtar á vef kirkjunar. Skýrslurnar eru unnar úr kerfinu Power BI en þaðan eru einnig unnar aðra skýrslur svo sem fyrir yfirstjórn kirkjunar nefndir fjölmiðla og aðra. Úr skýrslunum, þar að segja messugjörðaskýrslunum og safnaðarstarfsskýrslunum, má meðal annars fá tölur fjölda messa, pressverka og sálgæsluviðtala. Þá þar einnig að finna tölulegar upplýsingar barna, fullorðins og eldri borgarastarf, námskeið á vegum kirkjunar auk annara upplýsinga. Á árinu var gott samstarf við starfskostnaðarnefnd og nefnd vígðaþjónustu og gerð skýrslu út frá könnun nefndar vígðaþjónustu sem sendar út í apríl til sóknendafólks og starfsfólks kirkjuna. Svo kemur jafnlaunavottunin. Þann 23. nóvember 2021 samþykkti kirkjuþing jafnlaunastefnu, jafnréttisstefnu og jafnréttisáætlun þjóðkirkjunar. Jafnréttisstofa samþykkti jafnréttisáætlun þjóðkirkjunar 9. desember 2021. Byrjað var á jafnlaunavottuninni árið 2020 en beðið var frest til að ljúka henni til ársloka 2021. Þann 1. apríl 2022 var farið af stað á ný við að vinna að jafnlaunavottun. Úttектaraðili BSI á Íslandi og fór úttekt fram þann 12. september 2022. Ytri úttekt mun verða gerð 24. október 2022 og stefnt að því að þjóðkirkjan verði komin með jafnlaunavottun fyrir áramótin 2022. Svo fræðslusvið og skálsútgáfan. Frá síðasta kirkjuþingi og fram til 1. mars á þessu ári var engin starfsmaður á fræðslusviði að undanskildum framkvæmdastjóra biskupsstofu sem tók að sér tíma að sinna líka hlutverki sviðsstjóra fræðslusviðs. Þá var samið við skálsútgáfuna að hún sinnti brýnustu þáttum fræðslumála. Gerður var þjónustusamningur til 2 ára við útgáfuna og þann 1. mars síðastliðinn kom starfskraftur á sviðið í hálft starf en frá 1. ágúst síðastliðinn hefur viðkomandi sinnt fullu starfi. Fræðslusvið vinnur í nánu samstarfi við skálholtsútgáfuna að öllum verkefnum sviðsins og helstu verkefnin hafa verið eftirfarandi.
efnisveitan, sunnudagaskólinn, kynningarefni, fræðslustefna, námskeiðahald, skírnarskógurinn og samanhópurinn. Ég ætla að draga hérna út sérstaklega með skírnarskóginn. Fræðslusvið og skálsútgáfan hafa unnið í sameiningu verkefni Skírnarskógur og leið unnið að nýrri skírnarbók fyrir foreldra sem heitir Undir birkitré, skírnarbók barnsins. Hugmyndin að skírnarskóginum var full unnin og hefur tekið nokkrum breytingum. Skógræktin hefur gefið kirkjunni birkifræ úr landssöfnun birkifræja. Verkefni til hluti af evrópsku samstarfi sem snýr að endurheimt gróðurlendis og forseti Íslands verndari þess. Og þetta svona dæmi það hvernig við erum í samstarfi við fleiri utan kirkjunar. Og ásamt framangreindum verkefnum eru ýmis verkefni í vinnslu á fræðslusviði sem skemmtilegt verður að kynna þegar nær dregur. Kærleiksþjónustusviðið, starfsmaður á kærleiksþjónustusviði tekur þátt í fjölbreyttum verkefnum og má þar til dæmis nefna setu í nefndum og ráðum, til dæmis EAPN, samráðsnefnd kristinna trúfélaga og umhverfisnefnd þjóðkirkjunar, verkefni tengt Skálholtsráðstefnunum auk þess sem hann tekur þátt í Arctic Circle. Samskipti þjóðkirkjunar við erlend kirkjusamtök heyra einnig undir kærleiksþjónustusviði en þar má nefna Lutheran World Federation, World Council of Churches, Eurodiakoníu og norræn samstarfsverkefni. Og síðan það skjólið á blaðsíðu 13. Heimsóknir í skjólið á árinu frá 1. janúar til 30. september eru 1180 og af þeim voru 28 konur að koma í fyrsta skiptið í skjólið. Og heimsóknum hefur fjölgað jafnt og þétt það sem af ári. Og við sjáum hér töflu þetta, fjölda heimsókna og fjölda kvenna, sem ég ætla ekki að lesa nánar upp hér. En það ánægilegt að þetta verkefni hefur gengið vel og greinilega var þar fyrir það. Og svo hérna á töflin á blaðsíðu 14, það aldursdreifingin í skjólinu. Svo koma forvarnamál. Þjóðkirkjan hefur átt fulltrúi í samanhópnum og náum áttumhópnum. Báðir hóparnir sinna forvarnamálum fyrir börn og unglinga á landsvísu ásamt lögreglunni, hinu opinbera landlækni og félagasamtökum. Svo það heimsþing Alkirkjuráðsins, samkirkjulegs vettvangs kristinna kirkjudeilda. Það var haldið 31. ágúst til 8. september í Karlsruhe í Þýskalandi og voru einkunnarár þingsins Kærleikur Guðs krafturinn til sátta og einingar. Ég var þar fulltrúi ásamt Ásu Laufeyju Sæmundsdóttur sem formaður samkirkjunefndar þjóðkirkjunar. Svo það starfsþjálfun guðfræðinema sem hér fer fram og djákna líka. Og það heyrir undir kærleiksþjónustusviðið og nemendur þar fara í gegnum viðtöl, persónuleikapróf og 160 klukkustundar starfsþjálfun í söfnuðum og stofnunum. Og 2 djáknaefni luku starfsþjálfun voru 22. Svo þarna ýmis verkefni á blaðsíðu 15 tekin til. Það upplýsingatæknisvið, útgáfa nýs sálmabókarvefs, kosningar til kirkjuþings og vígslubiskups á Hólum var í vor og varðandi kirkjuþingi þá hefur verkefnistjóri upplýsingatæknamála umsjón með tæknimálum og stjórnun streymis frá þinginu og eins með norræna biskupafundin sem var þar innanhandar varðandi þau mál og efnisveituna, þjónustuvefinn og svo hann líka hann Hermann sem sviðstjóri upplýsingatæknisviðs, hann líka fulltrúi sókna hér og veitir aðstóð sem tengtir sóknarnefndu. Og svo hefur verið samstarf við þjóðskrána og ég ætla að lesa það. Á árinu var vinnu við greiningu sóknarmarka lokið, upplýsingum sóknarmörk var safnað svo verkefnistjóri kirkjugarðaráðs gæti teikna landfræðilegt þekjukort með sóknarmörkum allra sókna. Þjóðskrá Íslands hefur unnið að breytingum og sínum gögnum og fært þau yfir í þekjukortið en það var tekið í notkun í lok ársins 21. Nýja sóknarþekjukortið lagt fyrir þekjukort þjóðskrár, lagt yfir þekjukort þjóðskrár og með því má sá fjölda sóknarbarna í hverri sókn. Þegar sóknarbörn flytja milli sókna uppfærist sóknarskráning þeirra rafrænt en áður var uppfærslan handvirk. Vinnan sem fór í það að koma sóknarkortinu á stað hefur því skilað sér í því. Árið 2022 eru tölur fjölda sóknarbarna mun nákvæmari en áður var.
Komin er upp drög að nýjum þjónustusamningi Þjóðskrár við Þjóðkirkjuna sem snýr að afhendingu félagstals Þjóðkirkjunnar. Og svo var á sviði upplýsingatækni jafnframt unnið að margvíslegum almennum málum á því sviði má þar helst nefna notenda, umsjón, ráðgjöf, eftirlit með upplýsingatækni umhverju kirkjunar, áætlanagerð, innkaup og kostnaðareftirlit. Sinnt er ráðgjöf og aðstoð til starfsfólks þjónustumiðstöðvar Þjóðkirkjunar, presta og prófasta margvísleg málefni og verkefni sem tengjast sviðinu. Og svo er það skjalasvið hérna. Skjalastjóri hefur umsjón með skjalakerfi þjónustumiðstöðvarinnar og það felur í sér móttöku, skráningu, erinda og annarra skjala, upplýsingaráðgjöf, notendaaðstoð, aðgangsstýring og fræðslu kerfið. Kerfið sem stuðst er við er á vegum Kordata og var gefið heitið Örkin. Á skjalasviði er tekið á móti innsendum erindum og þeim komið í farveg. Þar er einnig veitt tilfallandi ráðgjöf til dæmis varðandi skilaskyldu sókna til þjóðskjalasafns. Málsmeðferð, það er skráning, vistun og dreifing skjala er að mestuleyti orðin rafræn. Þar sem ekki hefur verið sótt heimildir rafrænna skila til Þjóðminjasafns er þó enn skylda til að varðveita skjöl á pappír. Áður en að slíkum skilur getur orðið þarf að útbúa sérstaka vörslu útgáfu skjalana til afhendingar. Samkvæmt upplýsingum frá Þjóðskjalasafni er það bil 490 afhendingar skyldir aðilar en safnið hefur eingöngu tekið við 62 vörslu útgáfum. Á sviði skjalastjórnunar hefur unnið í átaki í rafrænni skjalavörslu prestakalla. Ljóst er að auka þarf leiðbeiningar til presta hvernig megi betur standa skjalavörslu og skjalastjórn. Þjóðskjalasafn Íslands birti niðurstöður þess efnis haustið 2021. Á presta- og djáknastefnu í apríl 2022 héldu starfsmenn Þjóðskjalasafns kynningu á skjalahaldi og skilaskyldu presta til Þjóðskjalasafnsins. Unnið er að útgáfu leiðbeininga en vonir standa til að þær komi út á þessu ári. Svo er það bókasafnið sem er til hérna og er í gegni og hægt er að fletta upp í gegni þegar maður leitar að bókum og þær eiga þá að koma upp eða þeir eru í þessu bókasafni. Svo var skjalastjóri, hann hélt utan sýningu á verkum Sigrúnar Jónsdóttur kirkjulistakonu og ásamt Ragnhildi Benediktsdóttur lögfræðingi og séra Reyni S. Hákonarsyni fyrir sérþjónustu presti hér á Biskupsstofu og þar áður fangapresti. En svo kemur kafli fjölskyldu og sálgæslu þjónustu kirkjunar. Hún hefur að jafnaði verið með 60 til 70 viðtöl á viku á árinu. Viðtölin deilast á 1 prest og 2 fjölskylduráðgjafa. Meðalfjöldi einstaklingi hverju viðtali eru 2 einstaklingar og hafa því að meðaltali 150 einstaklingar notið þjónustunnar í viku hverri. Fjölskyldu- og sálgæslu þjónustan hefur lagt áherslu á að efla handleiðslu og átt frumkvæði að því að bjóða einstaklingum í handleiðsluhópa til að hjálpa til við að skapa handleiðsluhefð. Eftirspurnin er nú góð en í dag er 50 handleiðsluhópur presta og djákna starfandi á 1,5 ári. Og eins og við vitum að þá er fjölskylduþjónustan í húsnæði í Safnaðarheimili Háteigskirkju og það má geta þess að það er tilraunaverkefni sem er nýtt sem var styrkur veittur fyrir til þess að þjónusta fjölskyldur fanga sem er núna í fjölskylduþjónustunni. Og vöxtur þjónustu fjölskyldu og sálgæsluþjónustu kirkjunar mun byggja á vilja þar sem eftirspurn eftir þjónustunni er til staðar. Svo er söngmálastjóri. Embættið var stofnað árið 1941 og hefur alla tíð verið ráðgefandi starf á vettvangi kirkjutónlistarinnar. Söngmálastjóri heyri beint undir biskup Íslands og annast ráðgjöf og ýmsa aðstoð fyrir biskupsembættið, organista, kóra, presta og sóknarnefndir, guðfræðideild og stúdenta í starfsþjálfun. Norrænt og evrópskt samstarf á sviði kirkjutónlistar og liturgíu er einnig meðal verkefna, símenntun og námskeið fyrir organista og presta, útgáfa nótna, þáttaka í sálmabókarnefnd og kynning nýrra sálma úti í söfnuðum. Helstu verkefni ársins 2022 hafa verið eftirfarandi og þau eru greint hér á blaðsíðu 18 og 19 í skýrslunni.
Ég vil minna á og lyfta sérstaklega upp hérna Salmabókar marathóninu sem mun fara fram í Ríkissjónvarpinu í mæ 2023 í samvinnu við Ríkissjónvarpi þar sem verða sungnir allir sálmar í nýri sálmabók sem þið fáið afhent hér annarkvort á morgun eða mánudaginn því hún er komin til landsins. Svo eru hérna bara mál sem eru lögð fram á þessu þingi frá Biskup Íslands og það þarf ekki sérstaklega að fara yfir þau, þið sjáu það bara í málaskráni hver þau eru. Nú svo var kirkjuþing unga fólksins, það var haldið í hérna 13. til 14. maí og á þinginu þá koma saman 16 fulltrúar þar komu fram, sem sagt í maí, 16 fulltrúar frá 5 prófastömmum sem ræddu málefnum fram til kirkjunar en fyrir þinginu lágu 6 mál en 1 þeirra var dregið tilbaka og málin eru 10. hérna á blaðsíðu 20 og 21 og þau snúa að sem sagt, stöðu flóttafólks og aðgerðum gagnvart þeim málaflokki. Þau snúa að gjöfum kirkjuna til fermingabarna, þau snúa að nútíma væðingu sunnudagsskóla efnisins og nýliðunar í sóknarnefndum og Berglind Hönnudóttir Austurlandsprófastömmum var kjörin forseti þingsins og jafnframt áheyrnar fulltrúa kirkjuþingi og þess vegna hefur hún með mætingu sinni hér í dag með nýfædda 6 vikna dóttur sína lækkað mjög meðal aldurinn hér innandyra. Já og svo þessu nú loki bara minna á að skýrslur kirkjulegra stofnana eru allar í árbók kirkjunar sem birt á netinu nema tölulegu upplýsingar það eru prentaður út alltaf í nýri árbók ári hverju og það gott að hafa þá árbók undir höndum þegar maður að vísitera skal ég segja ykkur. Já, en takk fyrir. Já, þú vísar málinu. Og þá vísa ég málinu til annar umræðu og til allsherjar nefndar. Takk. Orðið laust skýrslu biskups. Arna Gretarsdóttir tekur til máls. Forseti. Já, ég bara vil koma hérna upp og þakka kærlega fyrir mjög yfirgripsmikla skýrslu og gríðarlegar upplýsingar sem að þarna er að finna og einhvern veginn á einum stað þar sem við sjáum hvernig einhvern veginn kirkjan er að störfum í samvinnu við svo marg batteri og er að sinna og þarna er aðalega skjóli sem við langar til þess að lyfta upp, fjölskylduþjónusta kirkjunar, við erum að sinna fólki land allt á svo óbúslega viðtakt. Ég kom nú hérna upp annars vegar til þess að þakka þessa skýrslu og náttúrulega allt starfið og hins vegar til þess að fá að lesa upp með leyfi forseta starfsreglur sem að voru samþykktar hérna í fyrra sem að heita starfsreglur þjónustumiðstöð þjóðkirkjunnar nr. 56 2021-2022 og í 5. grein stendur Biskup Íslands og framkvæmdanefnd kirkjuþings leggja árlega fram skýrslu á reglulegu kirkjuþingi á hausti þar sem er grein fyrir störfum þjónustu miðstöðarinnar. Síðan er talað sú skýrsla, miða skal við að jafnaði að sú skýrsla taki til tímabilsins 1. október og svo framvegis. Þið getið lesið þetta. Það er gert ráð fyrir að það sé ein skýrsla sem komi frá framkvæmdanefnd og frá Biskupi Íslands vegna þess að samstarfið á að vera svo þétt og svo náið eins og við sjáum að þarf að vera á þessari yfirgripsmiklu skýrslu sem að Biskup Íslands leggur hér fram að það er næstu því þannig að það sé eiginlega ekki hægt að skipta í 2 svið. Og þetta er eitt merki þess að mögulega þurfum við aðeins að hnika til varðandi þessa tvískiptingu sviða eða deilda. Þetta séu kannski þá frekar 2 svið sem eru undir einum hatti, ekki bara kirkjuþings annarkvort biskups, við þurfum að finna einhverja leið. En þetta er allavega merkið þess að það er koma 2 skýrslur til okkar en samkvæmt starfsreglum á hún að vera 1. Það er nú ekkert annað.
Takk. Fleiri sem vilja taka til máls, gjörðu svo vel. Berglind og litla óskýrð. Hún er óskýrð. Nefnd, já. Forseti, ég vil þakka fyrir góða skýrslu líka og ég sagði einu sinni að það hafa aldrei 2 yngri staði í ræðustól en það er vist rétt, ég stóð í ræðustól 23 ára með dóttur mína, þá líka 5 vikna, þannig að þetta er örugglega næstingsta þá kombóið sem hefur staðið. En mér langaði að benda á eitt sem kom fram í skýrslunni undir málinu starfsmannavelta, þá stóð það samkvæmt ákvörðun kirkjuþings 2018-2022 verður auglýst eftir æskulýðsfulltrúa í heilt stöðugildi. Það fór rosalega langur tími hjá nefndinni sem lagði fram 5. mál í að finna betra starfsheiti fyrir þetta starf og er alltaf í 5. máli talað svæðisstjóra æskulýðsmála og langaði bara að benda á þetta og vona að starfi verði auglýst með þessu nýja starfsheiti sem að við eyddum alveg 4 dögum held ég að ræða hvað myndi henta best. Takk. Fleiri hafi ekki hvatt sér hljós. Sigurður Grétar, gjörðu svo vel. Endilega gefið því fljótt merki því við ætlum að fara að hafa kaffi. Já. Forseti og ég þakka biskupi fyrir mjög góða og yfirgripsmikla skýrslu. Eitt sem ég svona velti fyrir mér, það er fjallað hann teymið og við vitum svo sem alveg hvað áttu við þegar talar teymið. Ég held að þurfi að leita leiða til að finna því eitthvað annað heiti því að við erum alltaf að tala teymisvinnu, teymi hér og teymi þar, að teymið þurfa að fá eitthvað svona kannski flott heiti sem að lýsir svolítið betur verkefninu. Hafa fleiri gefið merki. Einar Már Sigurðarsson tekur til máls. Forseti, við erum að taka undir með öðrum og þakka biskupi fyrir mikla og ítarlega skýrslu. Mér langar líka að vekja athygli á einu pínulitlu atriði sem að ég held að skipti máli og geti verið okkur svona ákveðið leiðarljósin í framtíðina. Ég tóku eftir því vonandi að þegar var talað starfskostnað og aksturskostnað presta að það er búið að spara töluverða upphæð með því að breyta þess fyrirkomulagi. Og það sem mér finnst mikilvægt í þessu er það að það er gert án þess að nokkur óvaræja sé með breytinguna, skiljiði. Það var minnst á jafnræði sem er hárrétt. Það var akkurat það sem var verið að leita eftir og það var mjög ánægjulegt og hefur verið mjög ánægjulegt samstarf í starfskostnaðarnefnd sem við sitjum 3 í með prestafélaginu þar sem við höfum verið að leita leiða til að auka jafnræði en leið ef möguleiki er að spara. Og það held ég að vera okkar leiðarljós og ég held við fullt af möguleikum til þess að fara þá leið. Þannig er eitt pínulítið dæmi það sem við getum gert saman þegar við skoðum allar hliðar og veltum við steinum og skoðum hvernig við getum náð jafnræði en leið sanngirni og það held ég hafi tekist þarna. Það er að vísu eitt, bara til að hryggja ykkur pínulítið, að þegar að leið á árið þá jókst örlítið aksturskostnaður, kannski ekki skrítið vegna þess að þá var verið að spara líka á öðrum sviðum þar að segja var til þess að vera sameina prestakott, það voru afleysingar og þá eðlilega getur það aukið akstur. En þá var líka fundin leið sem að ég held að sé sífellt meir verið að nota í samfélaginu sem er það að taka bíla á langtíma leigu. Og það getur líka sparað ef það hentar. Þannig að svona eru ýmsir möguleikar sem kom upp sem við höfum alltaf að skoða til þess að reyna að spara, hagræða og auka sanngirni. Eitt í viðbót, Arna, ég ætla að þakka þér sérstaklega fyrir það hvað þú lest vel. Eintala, fleirtala. Ég verð að játa, þetta fór fram hjá mér. Þetta er að sjálfsögðu hárrétt hjá þér og þetta er það sem við eigum að gera. Auðvitað eigum við að hafa eina sameiginlega skýrslu.
Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós. Jú, Stefán Magnússon, endilega gefið mér merki svo þetta gangi eitthvað, ef þið ætla að tala. Forseti, þetta gengur nú bara ljómandi vel, finnst mér. Kæra þakki fyrir mjög yfirgripsmikla skýrslu. Hún það yfirgripsmikil að ég svona velti fyrir mér hvort að hún eigi kannski að einhverju hluta til meira heima í árbókinni heldur en í skýrslu hér á þinginu. Þetta kann nú að vera massatriðu en þetta sýnir okkur þá allavega að það víða komið við í kirkjunni og ef við höfum ekki vitað það fyrir. Og mörg góð og mikilvæg verkefni sem að kirkjan stendur að. Og við gætum farið í mörg fleiri góð verkefni til að sinna ef út í það er farið. Þá komum við að hinni hliðinni sem er fjármögnun á því sem við erum að gera. Og við þurfum alltaf að passa mjög vel upp á það að við förum ekki fram úr okkur í starfseminni þegar kemur að fjármögnun á því sem við erum að gera. Það var komið inn á í skýrslunni sameiningu prestakalla sem að er heilt yfir sæmileg sáttum, vil ég segja. Heilt yfir. Þó ekki í öllum tilfellum og í síðastliði vor var nokkuð styrr út af sameiningu prestakalla í Húnavaðsprófasdæmi, gamla og Skagafjarðar. Þar var þó niðurstaðan að sameina og meira að segja sameinast meira heldur en lagt var fram af biskupi og kirkjuþingi að taka stóru sameiningur en ekki bara sameiningu tveggja prestakalla. Eins og oft þegar starfsmaður hættir þá er notatækifæri og sameinað. Ef að hlutir standa þannig að það sé eðlilegt að fækka, sem er alls ekki alltaf auðvitað. Hins vegar er svo hlutir þar sem ekki eru sameinað sem að komu upp stuttu seinna fyrir norðan í nágrenni við mig þegar ekki var sameinað Ólafsfjarðar og Siglufjarðarprestakall. Eins og búið að tala mjög lengi og búið að vera tækifæri til að minnstakosti tvisvar á síðasta ekki mjög mörgum árum. Það er allir sammála að þarna þurfi og eigi að sameina og það sé hægt að sinna Ólafsfjarðar og Siglufjarðarprestakalli með einum presti. Ég hélt í einföldun minni að það væri komið svo langt gott ef þetta kemur ekki fram í plani biskupafundar frá 2018 að þarna skyldi sameinað. Ég hef rætt þetta svolítið á mínu svæði og minnum finnst þetta eðlilegt. Og þá ekki bara kannski Ólafsfjörður og Siglufjörður með eitt prest heldur þá kannski að bæta Dalvíkurprestakalli þar við. Vera þá með 3 presta á þessu svæði norðan Akureyrar og hafa þá einn þeirra staðsettan klárlega í Ólafsfirði eða Siglufirði vegna samgöngumála vettundar. Þarna gæfist okkur kostur á sparnaði og það er eitthvað sem við þurfum alltaf að reyna að horfa á. Ef við erum ekki að skaða þjónustuna verulega, þá hlýtur þetta að vera hlutur sem við þurfum að horfa á. Í
jafnframt það þannig að þegar við erum að reyna að spara með þessar aðferðafræði, þá ekkert óeðlilegt við það að þau svæði sem eru að missa starfsmann, oft á tíðum við sameiningu, að þau fái svona sem smá sárabætur framlag til að styrkja eitthvað tiltekið mál eins og barna æskulistarf, fá einstaklingi hlutastarf í það eða eitthvað slíkt, og það þá gert á því formi að það væri fjárveiting í það en ekki sko sjálfu sér, og heimamenn bara sæjum það, en ekki verið að senda frá yfirstjórnin einhver sérstakka starfsmanna, því menn geta klárlega sinnt þessu hlutverki sjálfur, að manna svona verkefni sem að standa kannski aðeins út á borðinu þegar verið að grípa til svona aðgerða. Aðeins varðandi húsnæði þjónustumiðstöðvarar sem að fara aðeins í sitt hvori áttina og væntanlega vonandi tímabundið. Ég hefði náttúrulega kosið að þetta væri undir einum hatti, eins og svo sem var í boði hér í sumar, bæði að fara hérna upp eina hæð og fara hérna aðeins austur eftir í Borgartúnið, og ég held að það hefði verið svona farsælla. Það ekki stór mál að flytja svona starfsemi, þetta spurningum að taka með sér tölvuna líka við, og ég ætla að vona að það fyrir þinginu tillaga nefndarskipan til að skoða þessi mál og koma með farsæla niðurstöðu, og ég held að það sé góð lending í málinu á þessu stigi. En hvort að við getum farið í eitt húsnæði og þá hvaða húsnæði algjörlega óvitað og kemur það bara út úr þeirri vinnu sem mun eiga sér stað. En örlítið þá ítreka ég bara þakki fyrir yfirgripsmikla skýrslu og ætla ekki að hafa kaffisoppanamönnum lengur. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Forseti, ég vil biðja hann Hermann að með leyfi forseta að sýna okkur blaðsíðu 5. Þetta mér að mörguleyti hjartans mála að við notum orðin vel og við skiljum textan sem lesin eða skrifaður Það sem sagt hérna ein saga, eitt skref. Já, þarna. Og þetta hljómar kannski smásmikli hjá mér, en safnaðar persónulega reynslusögum og fordómum og andstöðu þjóðkirkjunnar. Og þeir sem eldri eru átt að sjá því ég að tala stórt tott þarna. Hvað þýðir þetta orð í þessari skýrslu? Aftur og aftur. Og ég bara hvet þingheiminn til þess að átta sig á því það sem var samþykkt hérna 27. október 2021 að þjóðkirkja með stóru þotni þýðir í raun og veru það sama og áður hétt biskupsstofa. Og eins og þetta stendur þarna að þá andstaðan fyrst og fremst af hálfu biskupsstofu eða rekstrastofunar þar með líka. Þetta stendur svona í textan. Þau eru kannski aðeins að dvelja við orðin, en þjóðkirkjan hjá okkur á kirkjuþingi og í kirkjustjórninni notað með kolröngum hætti. Við þurfum einhvern veginn að laga þetta vegna þess að stundum eru að tala hinna breiðu kirkju, söfnuðin alla í landinu, og stundum bara þetta batteri hérna sem geymir biskupsstofu, gömlu eða rekstrastofuna eða þjónustumiðstöðuna. Hvað þetta sem við erum að skrifa? Ég vonaði áttuð ykkur á því hvað ég að tala um. Þetta víða þessari ágætu skýrslu að það orkar tvímælis eins og teymið
að ef þú rennur aðeins neðar að blaðsíðu 6, því þetta er alvöru mál. Teymið þjóðkirkjunnar með stóru þottin þarna þegar setningin byrjar og sem mál koma innan þjóðkirkjunnar. Þetta er ekki teymið þjóðkirkjunnar, heldur teymið þessa batterís málefni sem gerast út í þjóðkirkjunni. Þetta er ekki kynferðisafbrot eða eitthvað slíkt innan þessara veggja, en samkvæmt textanum það er þannig. Þetta er teymið þessa batterís, held ég. En bara vegna máls á þessu, þetta er snúið mál, vegna þess að við skiljum þetta kannski og jafnvel ekki einu sinni, en hvernig það út í bæ. Og ég veit alveg akkur þetta byrja svona, en það er einu sá. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljós, en þá tekur frummælandi til máls Agnes M. Sigurðardóttir, biskup. Forseti, Arna, hún talaði að þetta ætti að vera ein skýrsla og það er bara í besta mál ef að það hefði verið hægt en því miður þá hefur ekki tekist nóga mikil samvinna á milli rekstrarstofu og biskupsstofu á árinu að við lítum á þetta sem eitt batteri. Það mun vonandi lagast þegar framlíða stundir og Bella talaði svæðisstjóra æskulýðsmála og það er búið að búa til auglýsingu þetta fyrsta starf á Suðvesturhorninu eins og kom fram einhvers staðar í skýrslunni og ef að þetta orðalag er ekki notað í auglýsingunni þá mun það verða bara gert. Það er notað, já, það er notað. Annað nafn á teymið, jú, það er bara fínt að fá annað nafn á teymið. En það er líka spurning hvort að ég held að í mars muni koma mál með breytingu á starfsreglum teymið því að þetta var samið fyrir breytingar og þar stendur ýmislegt bara eins og til dæmis að þetta sé lögum stöðustjórn og starfsætti sem ekki lengur til og svo framvegis. Það þarf að taka til á því leitinu en líka að bæta inn í atriðum sem að bæta verkferlana. Starfskostnaðinn, það er ágætt að benda á starfskostnaðinn. Það er mál sem að hefur verið unnið og hefur kostað töluverðan tíma hjá starfsmanni að koma í gegn vegna þess að það þarf að tala við fólk persónulega og prívat, hvern og einn. Þannig að þetta er búið að vera mikil vinna en gott að þetta komst á en ég er nú ekki alveg vissum að þetta sé 100% þannig til framtíðar vegna þess að hluti af þessum tíma frá sumri 21 til sumars 22 var COVID-tími þar sem fólk gæti ekki verið að keyra eins mikið. En það er bara kemur í ljós Vonandi verður þetta COVID nú búið og þó þetta sé nú að blása upp aftur núna skilst mér. Þá vona ég að það verði ekki eins og það var. Þannig að við getum haldið fullir starfsemi og þá á kirkjuþinginu eftir ára þá sjáum við hvort að þetta er svona góð útkomu eða ekki. En það er sannarlega búið að vinna vel í þessu og bæði á vegu nefndarinnar og starfsmannsins sem var að vinna með ykkur í þessu. Síðan er ber nú svo við að ég og Stefán Magnússon er sammála. Halleluja. Já, halleluja bara. Við erum miklu talsmenn við Stefán sameiningar og þetta er alveg rétt sem Stefán var að segja sameininguna árið 2018 Ólafsfjörð og Siglufjörð og ennþá betri tillegan að taka Dalvík með inn í þetta. Hjartanlega sammála. Þú talaði líka árbókina, hvort að hluti að þessu ætti ekki heiminn í árbókinni, jú, það getur vel verið þannig en það sem þetta er fyrsta þingið sem kemur saman eftir að tekið var upp á því að hafa ekki skýrslu kirkjuráðs, en er það ekki til lengur, heldur skýrslu biskupsstofu og rekstrarstofu eða þess þjónustu miðstöðurinnar, að þá kannski lærum við einhvað af þessu og skoðum þetta í öðru ljósi eftir ár þegar við förum að semja skýrsluna þá. Og en skýrsla kirkjuráðs var nú svona ítarleg líka á sínu tíma og langorð. En ég vil líka segja varðandi starfsfólki hér í þjónustumiðstöðinni að eins og þið heyrðuð hér í dag að það hefur fækkað mjög starfsfólki hér og við höfum verið að setja víkjandi verkefni
eða viðbútar skildur, það fyrir eftir hvernig maður orða það á presta landsins og einn þeirra er hér innan dyra, hann Axel, hann er með sem sagt viðbútar verkefni, víkjandi starfskildur, alltaf gengur prestarfi fyrir og þegar hann hefur tíma þá sýnir hann umhverfismálunum sem hann hefur gert mjög vel vegna þess að fasti starfsmaðurinn var farin hér út. Og þannig er með nokkra presta líka sem hafa svona víkjandi verkefni á sinni könnu. Þannig eru við að reyna að nýta þann mannauð sem við höfum innan kirkjunar. En álagið á starfsfólki hérna innandyra hefur verið gífurlegt og ég held að það muni ekki geta gengið svona alla framtíð að þetta álag sem hefur verið á starfsfólki hér innandyra á árinu haldi áfram. Það er ekki gott að vera með veikt fólk heldur sem brennir út. Það við verum að passa upp á það líka og passa upp á okkar mannauð allan. Og ég er líka sammála Stefánu það að við erum að vera hér undir einu þaki varandi þessar tvær hérna stofur núna, biskupsstofu og rektarstofu og það var alltaf það sem við stemdum að. Ég tók því, það er sko, húsnæðismálin hafa verið hér á dagskrá alveg frá því ég kom fyrir 10 árum og voru líka í tíð forvera míns á biskupsstóli. Þannig að húsnæðismála umræðan er ekki nýja nálinni. Hins vegar var orðið þannig á Laugaveginum að það var ekki hægt að bjóða starfsfólki að vera það lengur því að það var miklaðar og aðstæður sem voru ekki boðlegar hvorki starfsfólkinni þeim sem þangað komu inn, þannig að það varð að finna annað húsnæði. Það var farið að mjög marga staði og þetta húsnæði fannst og þá erum við 20 fleiri en við erum í dag að vinna hér innandyra. Svo kom COVID-ið og breytti öllu. Þannig að það er ekki alveg hægt að segja að, en svo verð ég líka að segja það já varðandi þetta húsnæði að þetta húsnæði er mjög gott. Okkur er búin að líða mjög vel hérna inni. Það var engin orðið veikur af því að það sé einhver húsasótt hér innandyra og það er líka einhvers virði sem við verðum að horfa á. Og við verðum að passa upp á það og við sjáum það náttúrulega hér víða skólum og víða hér í samfélaginu. Það er verið að loka húsnæði vegna þess að það er bara einhver húsasótt eins og stendur í Gamla testamentinu sem við köllum eitthvað annað í dag. Stórmál að flytja starfsemi, jú, það er svolítið meira en að taka bara tölvurnar vegna þess að það þarf að tengja þær og það kunna fæstir hér innandyra, það er bara Hermann eiginlega sem kann það. Og síðan er náttúrulega heilt bókasafn, það er fullt af öðrum munum hér í geymslu, það er alls konar dót og leiðslur og dót sem þarf að flytja, þannig að þetta er svolítið mál að flytja, bara eins og er alltaf fyrir alla sem flytja á milli húsa, við vitum hvernig það er. Svo er það nú með stóra og litla þotni, ég botna nú alla í því en ég skrifaði það sérstaklega hérna niður núna svo ég myndi ekki gleyma því hvað er stórt og lítið en ég tók ekkert eftir þessu þegar ég las hennar texta, hvort var stórt eða lítið en það er gott að minna á þetta. Takk. Þá er umræðu lokið fyrsta mál, fyrri umræðu lokið, lagt er til að máli fari í aðra umræðu og þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel gefmerki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt samhljóða. Það er lagt til að máli fari í allsherjarnefnd, þeir sem geta samþykkt það, gjör svo vel gefmerki. Takk fyrir ykkur á móti, það er samþykkt og nú gerum við 20 mínúta kaffihlé.
Fundi er framhaldið fyrir tekið annað mál til fyrri umræðu, það er á þingskjali 2. Það er skýrsla framkvæmdanefndar Kirkjuþings 2022, flutt af Önnu Guðrúnu Sigurjónsdóttur og Einari Má Sigurðarsyni. Framsögumaður er Anna Guðrún Sigurjónsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér skýrslu framkvæmdanefndar Kirkjuþings. Á 7. fundi Kirkjuþings 2021 til 2022, þann 23. nóvember 2021, kusu Kirkjuþings fulltrúar úr sínum hópi fyrstu framkvæmdanefnd Kirkjuþings. Samanber þingsályktun Kirkjuþings stjórnskipan kirkjustjórnarinnar í 7. máli auka Kirkjuþings 2021 og 4. greina starfsreglna Kirkjuþing nr. 10 frá 2021 til 2022. Aðalmenn eru Anna Guðrún Sigurjónsdóttir formaður, Einar Már Sigurðarson og séra Skúli S. Ólafsson. Varamenn eru Árný Herbertsdóttir, Hermann Ragnar Jónsson og séra Hildur Inga Rúnarsdóttir. Framkvæmdanefnd hóf þegar að kynna sér rekstur og eignasafn Þjóðkirkjunnar og átti fundi með starfsfólki rekstrarstofu Biskupsstofu. Nefndin tók formlega til starfa 1. janúar 2022 en umboð nefndarinnar rennur út á Kirkjuþingi í október 2022 til 2023. Kirkjuþing setur framkvæmdanefnd Kirkjuþings erindisbréf og var það samþykkt í máli nr. 36 frá 2021 til 2022. Aðalhlutverk nefndarinnar er tilgreint í 1. grein erindisbréfsins sem er svohljóðandi. Framkvæmdanefnd annast fyrir hönd Kirkjuþings eftirlit með fjárhag og rekstri Þjóðkirkjunnar og að ákvörðunum og áætlunum samþykktum að Kirkjuþingi sé fylgt eftir. Framkvæmdanefnd starfar að því markmiði að tryggja styrk og velgengni Þjóðkirkjunnar. Nefndin er ábyrg gagnvart Kirkjuþingi og starfar í umboði þess. Þar fyrir utan getur Kirkjuþing falið nefndin að sinna öðrum málum samþykktum að Kirkjuþingi. Framkvæmdanefnd Kirkjuþings fundaði að jafnaði vikulega á árinu og eru fundagerðir hennar að finna á vef Þjóðkirkjunnar. Eitt af fyrstu verkum framkvæmdanefndar Kirkjuþings var að ráða framkvæmdastjóra rekstrarstofu. Var ákveðið að leita liðsinnis ráðningarskrifstofuna Intellekta við ráðninguna og var staðan auglýst í byrjun janúar og sóttu 44 stöðuna. Eftir að hafa farið yfir umsóknir og viðtöl var ákveðið að ráða Birgi Gunnarsson bæjarstjóra á Ísafirði stöðuna. Birgir kom til starfa miðjan maí en hann sat alla fundi framkvæmdanefndar frá því að gengi var frá ráðningu í febrúar. Eftir samráð við forsætisnefnd Kirkjuþings var ákveðið að framkvæmdanefnd sinnti störfum framkvæmdastjóra fyrstu mánuð ársins eða þar til að Birgir kæmi til starfa að fullu. Fjármál. Ársfjórðungslega er farið yfir uppgjör Þjóðkirkjunnar og er raunstaða búin saman við áætlun ársins. Staðan eins og hún var á öðrum ársfjórðungi er samræmi við áætlun ársins 2022. Reynsla síðustu ára hefur þó sýnt fram á að reksturinn of þyngri seinni hluta árs og því mikilvægt að vel verði haldið á málum út árið. Vonir að hægt verði að fylgjast með stöðu fjármála frá mánuði til mánuðar. Vonir voru að hægt verði að fylgjast með stöðu fjármála frá mánuði til mánuðar en því miður virðist ný uppsetning bókhaldskerfis Navision ekki styðja þá nálgun enn sem komið er. Bót verður vonandi á því á næstu mánuðum. Þannig erum við að tala nokkurs konar stjórnborð sem við getum hort á. Launakostnaður Þjóðkirkjunnar er tæp 75% af varanlegum útgjöldum og það er því mikilvægt að hægt sé að fylgjast með launaþróun mánaðarlega auk annars kostnaðar. Áætlanir gerð fyrir árið 2023 hófst í byrjun september. Fjármálastjóri Þjóðkirkjunnar sagði upp frá með 1. september 2022 og lét strax á störfum. Leita var til fyrirtækisins Sessor til að aðstoða við gerð fjárhagsáætlunar sem lögð verður fyrir Kirkjuþing í október. Gert er ráð fyrir því að á árinu 2023 verði 16,3 milljón króna halli á rekstrinum. Markmiðið var að leggja fram áætlun með niðurstöðu sem sýni jafnvægi rekstri, það er að tekjur og gjöld haldist í hendur. Rekstur Þjóðkirkjunnar hefur verið þungur undanfarin ár og miklu fjármunni tapast og er því afar mikilvægt að snúa þeirri þróun við og stöðva hallarekstur. Heildartekjur næsta árs eru áætlaðir tæpir 4,2 milljarðar, það er framlag ríkisins tæplega 4,1 milljarður. Framlag ríkisins hækkar 2% frá yfirstandandi ári og hefur verið tekið tillit til þess í launahluta rekstraráætlunar. Kjarasamningaprestar eru lausir á næsta ári og ganga þessi 2% upp í væntanlegar launahækkanir en samningur Þjóðkirkjunnar við ríki tryggir að launahluti framlags ríkisins hækkar í samræmi við hækkun samhliða kjarasamningum sem ríki gerir við sína viðsemjendur.
Kjarasamningar þjóðkirkjunnar verða því að taka mið af þeim samningum sem ríkið gerir, launahækkanir umfram það verða ekki bættar af hálfu ríkisins. Fasteignir. Meðal verkefna framkvæmdanefndar er að hafa umsjón með rekstur og sölu fasteigna í samræðu fasteignasviði rekstrarstofu. Framkvæmdanefnd og framkvæmdastjóri hafa á árinu rætt við sóknarnefnd Skeggjastaðasóknar og sveitarstjórn Langanesbyggðar Jörðina Skeggjastaði. Kirkjuþing hefur heimilað sölu jarðarinnar. Sóknin hefur nýtt neðri hæð fyrir prestbústaðar og jörðinni sem safnaðarheimili og geymslu reyndar líka. Sameiginlegt bílastæði er fyrir framan íbúðarhúsinu og kirkjuna. Sala á jörðinni getur því reynst flókið ferli en reynt hefur verið að finna lausn sem tekur mið af hagsmunum jarðareigenda, sóknar og kirkjugarðs. Skeggjastaðir eru ekki enn komnir í söluferli þar sem húsið er í leigu fyrir sóknarprest eins og stendur. Framkvæmdanefnd og framkvæmdastjóri heimsótti Skálholt í byrjun júní og kynntu sér staðhætti starfsemi Skálholt og húsakost. Síðust ár hafa farið fram viðgerðir á Skálholtskirkju og gestahúsi og stendur að ljúka þeim fyrir sumarið 2023. Í ljós koma prestbústaðurinn þarfnast meira viðhald sem gert var ráð fyrir og var ákveðið að fresta viðgerðina á hónum. Framkvæmdastjóri rekstrarstofu og sóknarprestur hafa unnið saman að því að finna viðandi lausn á húsnæðismálum sóknarprests. Sá gleðilega atburður gerðist á meðan að heimsókn framkvæmdanefndar og framkvæmdastjóra stóð að ný kirkjuklukka hljómaði í fyrsta sinn. Þess var gætt að jörðum sem losnuðu á árinu yrði áfram sinnt sem og hlunnindum sem ábúendur hafa sinnt. Í einhverjum tilfellum tóku nágrannaprestar að sér gæsluna, í öðrum tilvikum var samið við einkaaðila og renna þær tekjur að frátalinni þóknum beint til þjóðkirkjunnar. Hvorki er að ræða margar jarðir eða háar upphæðir. Það er mat framkvæmdanefndar að fasteignir séu helsti möguleiki þjóðkirkjunnar til tekjuöflunar til viðbótar þeim tekjum sem fást á kirkjusamkomulagi kirkju og ríkis frá 1997 með síðari viðaukum. Nefndin telur rétt að leiguverð prestssetra færist nær markaðsverði nú er og til að þess efnislögð fyrir kirkjuþing 2022-2023 í 8. máli. Jarðir þjóðkirkjunnar eru margar verðmætar en það fylgja oft ýmis hlunnindi þeim svo sem vass- og jarðhitaréttindi, námur, veiðiréttindi, dúntekja og mörgum þeirra eru möguleikar á kolefnisbindingu. Nú þegar er þjóðkirkjan í samstarfi við skógræktina varðandi skógrækt. Áætlun hefur verið gerð skógrækt og endurheimt útlendis á ýmsum jörðum. Gengið var frá sölu og eftirfarandi eignum, Árnes 1 Árneshreppi, íbúðarhús og lóð, Hamraþili 12 Vopnafirði, Ránabraut 7 Vík í Mýrdal, Hólagötu 42 Vestmannaeyjum, Hvammstangabraut 21 Hvammstanga og búið er að samþykkja kauptilboði eftirfarandi eignir, Hlíðaveg 42 Ólafsfirði, Brúnir Nýbýli sem er byggt út úr prestssetursjörðinni Syðra Laugalandi í Eyjafjarðarhreppi. Er það ekki? Eyjafjarðarsveit, fyrirgeðið. Vola landsbyggðasekt í Flóahreppi. Húsnæðismál þjónustumiðstöðvar þjóðkirkjunnar. Í greinargerð með máli 49, 2021-2022 var framkvæmdanefnd þjóðkirkjunnar farið að leita leiða til að lækka húsnæðiskostnað þjóðkirkjunnar. Núverandi húsnæði bæði dýrt og stórt fyrir þá starfsemi sem þar fer fram. Samningur við núverandi leigusala var gerður árið 2019 og gildir í 7 ár. Samningurinn aðeins uppsegjanlegu með árs fyrirvara og við lok samningstímans en í honum eru ákvæði sem heimila framleigu. Á haustmánuðum tóku samninga við framkvæmdasýslu ríkisins framleigu á 3. hæð í Katrinatúns 4 frá og með 15. nóvember næstkomandi. Ýmsir möguleikar nýtt skrifstofuhúsnæði sem rúmar alla starfsemina voru skoðaðir. Framkvæmdanefnd og framkvæmdastjóri lögðu fram tillögu leigu á húsnæði í Borgartúni 29 sem myndi rúma alla starfsemi rekstrar og biskupsstofu, auk kirkjuþings. Fulltrúar biskupsstofu lýsti eins og eindrægum vilja til að flytja starfseminni safnaðarheimili Grensáskirkju. Til að það húsnæði hendi allir starfsemi þjónustumiðstöðvar þarf að ráðast í framkvæmdir og kaupa húsnæðinu. Framkvæmdanefnd kirkjuþings telur slíkt ekki tímabært meðal annars í ljósi fjárhagsstöðu. Kirkjuþing fjárhagsstöðu þjóðkirkjunnar og telur eðlilegra meðan jafnvel náði rekstri að leigja skrifstofuhúsnæði. Til að komast á móts við óskir fulltrúa biskupsstofu á framkvæmdanefnd ekki annan kost en að skipta rekstrinu tímabundið í tvennt. Og í byrjun nóvember mun því rekstrarstofa flytja í skrifstofuhúsnæði við Suðurlandsbraut 32 og biskupsstofa í safnaðarheimili Grensáskirkju. Tek það fram, þetta er tímabundið ráðstöfun og ekki okkar fyrsta val. Önnur mál. Á fundi með biskupi Íslands Agnes M. Sigurðardóttur í janúar og meðal annars rættu mál fyrir starfsfólk þjóðkirkjunnar sem telur sig eiga inni launagreiðslur eða önnur starfstengt uppgjör á fjármunum. Tekin var ákvörðun að það væri í samræmi við nýtt skipulag þjóðkirkjunnar og framkvæmdanefnd skyldi fjalla slík tilvik. Þar sem þessi mál eru persónugreinlega verður ekki farið út í einstök mál í þessari greinargerð.
Framkvæmdanefnd kirkjuþings hefur starfað í 9 mánuði. 9,5 mánuð. Þessi tími hefur verið lærdómsríkur. Mikil tími hefur farið að kynna sér forsögu ýmsa mála enda geta bæði fjármál og fasteignamál verið flókin. Nefndin telur að víða megi bæta verklag, samræma ferla, auka gagnsæi og skilvirkni þegar kemur að fjármálum og rekstri. Skriflegi samningar varðandi fasteignir eru ekki alltaf til staðar, í gegnum áratugi verið treyst á drengskap og munnlega samninga. Þótt margt hafi færst í betri vegar hvað varðar fjárhagslegar upplýsingar, skila ársreikningum og þess háttar má enn gera betur. Nefndin hefur ásamt framkvæmdastjóra einsett sér að kirkjuþingsfulltrúar og starfsfólk þjóðkirkju geta haft sem besta yfirsýn fjármál þjóðkirkjunnar sem næst rauntíma. Slíkar upplýsingar eru forsenda þess að viðunandi árangur náist og þjóðkirkjan geti með sem bestum hætti sinnt hlutverki sínu og köllum. Orðið laust til máls tekur Gísli Gunnarsson, vígslubiskup, og síðan Þuríður Víum og svo Óskar Magnússon. Forseti, ég þakka fyrir ágæta skýrslu og það er þarna smá athugasemdir við orðalag. Ég ætla nú ekki að fara að tala um þotninans Axels. En þarna er talað varðandi fjármálin, þá er talað framlag ríkisins. Og þetta er líka notað í skýrslunni sem er á eftir skýrsla fjármál, þá er líka talað framlag ríkisins. Við höfum stundum talað það að það sé ekki rétt að nota þetta orð. Nota frekar orð eins og endurgjald eða gagngjald. Því að þetta framlag en að gæsalappa er vegna þess að það var gerður samningur við ríkið sem við köllum yfirleitt kirkjujarðasamkomulagið. Og í stuttumáli þá felur það í sér að ríkið eignaðist mörg hundruð jarðir sem kirkjan átti og það var gerður samningur að sem endurgjald fyrir allar þessar jarðir þá myndi ríkið sjá laun ákveðna marga presta, starfsfólk og biskupsstofu, auk sjóðana sem til eru. Og núna skiptist þetta eiginlega þannig að launakostnaðin er 3/4 en síðan höfum við 1/4 af þessu 4 milljarða framlagi til þess að nota í annað. Þannig að peningarnir sem ríkið lætur okkur fá, það er endurgjald en ekki framlag. Og ég held að sé aldrei nauðsynlegt að við séum ekki með þessi orð í okkar pappírum því að þá er það okkar skilningur að þetta sé framlag ríkisins eins og er svo oft verið að klifa á úti í þjóðfélaginu. Aðeins örstutt varðandi sölu eigna þá sé ég að það hefur gengið býsna vel að selja eignir. Þarna eru varðandi hvað sem búið er að selja eða þar sem gengið er frá kaupsamningnum, þá eru þarna 3 jarðir eða jarðapartar og 5 íbúður og 6 reynda með Árnesi sem er á einni jörðinni. Og ég held að það er bara svona spurning, ef ekki aðeins að hægja á allavega jarðasölinni. Ég held að þetta sé orðið ágætt svona í bili, við skulum allavega skoða vel áður en við förum að samþykja seinna á þessu þingi einhverja langa lista af sölu eigna. Takk. Til máls tekur Þuríður Björg Víum Árnadóttir og eftir henni talar Óskar Magnússon. Forseti, mér langar að byrja á því að þakka fyrir þessa góðu skýrslu og mér langar líka til þess að þakka framkvæmdanefndinni fyrir góð störf og kannski sérstaklega góð samskipti og góð samvinnu við sóknir í landinu. Ég er alltaf að tala fyrir þessu að það þarf að vera gott samtal og gott samstarf á milli sóknanna og það er allavega reynslan, okkar persónulega reynsla fyrir austan og frá Skeggjastöðum að það er greinilega vilji til þess að vinna vel með sóknunum þegar við erum að selja jarðir sem er stundum viðkvæmt og erfitt og ekki allir sammála
en það er greinilega unni vel að því hér. Mér langaði til þess að spyrja, og kannski er eitthvað að fara fram hjá mér og ég er að missa einhverju, en þegar að tala sölu hérna á eignum, þá stendur þessi búið að samþykkja kauptilboð í Hlíðaveg 42 á Ólafsfirði. Og mér langar bara að spyrja hvar framkvæmdanefnd fékk leyfi fyrir þessari sölu, því að ég get ekki séð að kirkjuþing sé búið að samþykkja þessa sölu. Takk. Til máls tekur Óskar Magnússon og eftir honu talar Arna Gretarsdóttir. Forseti, kæru þingfulltrúar, þetta nú fyrsta formlega kirkjuþingi sem ég sitt og það sagði mér maður í kaffinu á hann að hann hefði þurft að fara í áfallahjálp eftir sitt fyrsta þing 2010. Ég veit ekki hvernig ég verð álíður, en svona að öllu gamni sleftu að þá maður náttúrulega svona ránkólfi svolítið í sögunum hérna og það ægir saman smámunum sem talað á sama tíma og hér liggur í loftinu djúpstæður klofningur milli biskupsstofu og rekstrarsviðs. Ég ætla að gera það ykkur til gæðs og því sem að Arna benti á að tala báða skýrslurnar í einu mitt. Og ég hef kannski ekkert mjög langt mál þetta núna, en ég ætla þó að segja að kannski kristallast þessi klofningur sem að ég vil tala hreint út eins og hann best í þessum húsnæðismálum. Og það sætir mikill í furðu í mínum huga á sama tíma og það búið að vera að þrýsta á sameiningu sókna út og suður. Og ef ekki sameiningu þá samstarfssvæði og ýmis önnur nöfn sem að þessu hafa verið gefin og þess beint að sóknum aðalega út á landi og litlu sóknunum okkar. Þar sem að sameining af þessu tagi hefur mjög takmarka gildi, minnsta kosti fyrir sóknabörnin, kannski skipta þau minna máli, þau kunna hafa eitthvað að segja fyrir prestana, en sóknabörnin og þessar litlu sóknir, þar eru flest störf unnin í sjálfboðavinnu eins og þið vitið og þessar sameiningar ekki mikilvægar, en á sama tíma, og það verið að tala þá eru menn hér að gera eitthvað það alvitlausasta sem ég hef á ævi minni séð, að kljúfa hjartað úr kirkjunni með hjáveitu aðgerð upp á Grensáskirkju. Hvernig í ósköpunum getur þetta gerst? Þetta gerist með þeim hætti að hér kemur hæfur maður sem tekur við stjórninni á rekstrarsviðinu og á undra skömmum tíma þá tekst honum með einhverju að segja á 6 vikum eða eitthvað málíka tíma að leysa hér eitt stærsta vandamáli sem við erum að glíma við, það að segja þessi húsnæðismál, losa okkur undan þessum bagga sem hér hvílir á okkur til langframa, eða hvíldi, finna annað hentut húsnæði sem passar allri starfseminni í næsta nágrinni og þá segir biskup nei. Og þegar að áreynir þá og ég skil nýráðna mann vel, hann Birgi, í því að hann lætur ekki sverfa til stáls við biskupum þetta mál og unir því að biskupsstofa fari með sitt hafurtask, tölvur og tengla og bókasöfn upp í Grensáskirkju. Það ekkert fyrirtæki, það engin stofnun sem starfar svona, ekki nokkur. Það öll fyrirtæki, allar stofnanir, allar rekstrar einingar, meiri sé hjá ríkisvaldinu sem nú ekki alltaf til fyrirmyndar í þessum málum. Það þó verið að reyna að hnoða þessu saman og stjórnunarlega og ef að menn ætla sér og geti ekki eins og skrifa sömu skýrsluna, hvað ætla þeir að gera þeir eru konur á sikkot staðinn? Þeir hætta að sjást, þeir þurfa ekki að hittast.
þeir sjást ekki á göngunum, þeir eru ekki með sömu kaffistofu, þeir veit ekki hver á öðrum. Þetta er afar hryggileg staða sem er komin upp og hér segja menn svo þetta sé tímabundi. Tímabundi hvað? Ég lofa ykkur því að þið látið þetta viðgangast, þá er þetta minnst okkur í 5 ár og það er lengur. Þetta er með því vittlusasta sem hef séð í rekstri á einni stofnun eða starfsemi eða fyrirtæki eða hvað við viljum kalla establishmentið. Við þykir þetta bara leitt, ég er bara satt að segja alveg forviða hér. Og ég frábið mér allar tilraunir til sameiningar sókna meðan að þið hagið eitthvað svona. Ég er bara ekkert við það, það að tala. Og ég skora á aðra að hlusta ekki á það og knýja fram breytingar á þessu. Nú, svona til að tala eitthvað sem tengist þessu reyndar, þá er það líka þannig og það endurspeglast í báðum skýrslunum sem hér hafa verið flutta sitt í hverju lagi, að stjórnskipulagið er í ólagi. Stjórnskipulagið milli rekstrarstofu og biskupsstofu er tóm tjara. Það er einn hrærigrautur. Það er algjörlega fráleitt að ætlast til þess að rekstrarstjóri eða framkvæmdastjóri rekstrarstofu hafa eitthvað kontról á útgjaldum og fjármálum kirkjunar, meðan að 75% af þeim öllum heyrir undir biskupsstofu undir liðnum mannauðsmál. Þetta getur ekki gengið. Það verður að fara saman ábyrgð alla leið. Og það er alveg augljóst í mínum huga að þetta svið, mannauðsviðið á auðvitað bara að vera á rekstrarsviðinu. Það veitir síðan aðstoð við mannaráðningar hvarvetna, auðvitað biskupsstofu, auðvitað ráðningu presta, auðvitað það annað sem að sóknirnar vilja fá ráðgjöf með. Þetta er stoðdeild sem hjálpar til og þetta er þekkt í öllum fyrirtækjum. Það er sjálfstætt mannauðsvið sem hjálpar öllum öðrum sviðum þvert á skipulag, en tilheyrir ekkit einhverjum ráðningum presta eingöngu eða einhverju slíkum. Þetta er kannski stærsti vandinn. Það er líka þannig að það sem að heitir nú á mannamáli áróðsmál og heitir hér hjá okkur og hér í skýrslu biskups mörgum nöfnum. Það eru samskiptastjórar að minnsta kosti 2. Annar er yfir kirkjan.is og er fyrrverandi vígslubiskup sem að einhverjum ástæðum er komin til starfa á biskupsstofu. Ég veit ekki hvar þar starfar og auglýst. Það er eitt það eru fleiri samskiptastarfsmenn, það er kirkjuvefur og það er fræðslusvið og svo er kærleiksvið sem er náttúrulega ekkert annað en angi af sama hlut. Það eru 5 starfsmenn í áráðsmálum kirkjunar. En hvar eru þau? Hvar birtast þau? Hvers vegna á kirkjan undir högg að sækja? Og eins og Kristrún sagði, hún er tilbúin til að takast á við ágjöfina sem við verðum stöðugt fyrir. Og ég fagna því. En hvar er grundvöllurinn lagður? Og það er ekki eins og við séum ekki með fólk. Við erum með 5 menn sem af einhverju marki er að fást við þessi mál. Ég segi við ykkur hér á þessu kirkjuþingi, hvernig sem að við förum nú að því að komast í gegnum þetta allt saman, þá held ég mikilvægasta verkefnið að koma á brúklegu stjórnskipulagi, brúklegu skipuriti og það er oft best að byrja efst og búa til stjórnkerfi sem virkar og þá verða hin málin sem eftir eru. Þá leysast þau vegna þess að stjórnskipulagið er í lagi og veit hvernig á að taka á þeim. En við erum ekki að tala minniháttar mál út á suður sem við vitum ekkert hvað er að heima. Ég ætla ekki að gera stórt mál úr
stóru þotni og litlu þotni en ég er samt viðkvæmur fyrir þessu eins og Axel. Skil þetta nú ekki alveg samt en Axel gerir það og ég ætla að láta það duga hvað það varðar. Gísla get ég huggað með því og tekið undir að ég var einn af 3 samningamönnum sem gerði kirkjujarðarsamningin viðaukasamningin og stóð í því í 3 ár held ég, eitthvað svoleiðis. Og það var eitt af því fyrsta sem við gerðum þegar við komum með fyrsta uppkastið að það var að setja fingurinn og þetta segja nei takk, hér er ekkit framlag til kirkjunnar. Og svo þrösuðum við á marga fundum þetta og það endaði á því að ég bjóð til orðið gaggjald handaðinu. Og það er í kirkjujarðarsamningnum alltaf notað orðið gaggjald. Það var meiri átt á mál. Það ætluðu bara ekki að gefa sér þessu. Þannig að það eru stórir og smáir hlutir og það er synd ef að menn fara að nota það hér að tala framlag þegar við erum þó búin að hafa þetta í gegn í samningnum. En kæru fulltrúar, ég var að koma þessu frá mér svona fyrir nóttin allavega og kannski fáum við eitthvað umræð þetta en mér finnst þetta svona í einlægni sagt. Takk fyrir. Til máls tekur Agnes M. Sigurðardóttir biskup. Forseti, ég vil byrja á því að spyrja forseta, er fyrsta mál á dagskrá líka? Nei, það er annar mál en það er ekki hægt að banna það að það sé talað hvort tveggja. Þingmaður, það er ekki hægt að ritstýra ræðu þingmanna, það er bara þannig. Já. En ég þakka skýrslu framkvæmdanefndar og það er alveg rétt sem að hér kom fram að það hefur ekki náðust eining þetta en það er vegna ýmislegs meðal annars vegna þess að þeir eru verið að setja reglur og skrifa þær á blað þá er ekki endilega víst að virki við raunveruleikanum. Síðan langar mig að segja að það er smá misskilningur hjá síðasta ræðumanni sameiningu sókna. Biskupafundur hefur aldrei lagt til sameiningu sókna og mun aldrei gera vegna þess að það kemur frá grasrótinni. Biskupafundur hefur hins vegar lagt til sameiningu prestakalla sem byggist fyrst og fremst á samvinnu prestana. Þannig ég vildi leiðrétta þennan misskilning sem að er algjör misskilningur að mínum dómi. Ástæðan fyrir því að við Drífa Hjartardóttir, forseti kirkjuþings, leggjum hér mál fram á kirkjuþingi húsnæðismál þjónustumiðstöðunar er sú að það náðist ekki eining þetta og að kenna biskupi Íslands það eingöngu, það er pínlítið byggt á kjaftasögum. Þannig að biskupi Íslands flutti þetta húsnæði með sína starfsemi árið 2019 og það var aldrei hugsað öðruvísi en til bráðabirgða þangað til að við fyndum húsnæði við hæfi fyrir alla starfsemina, bæði þá sem er hér innandyra núna og þá sem er á 3-4 stöðum út í bæ núna. Og þess vegna vildi ég að við horfðum til þess. Mér fannst það ekki mikil kurteisi þegar að framkvæmdanefnd boðaði mig á sinn fund til þess að tilkynna mér að biskupsstofa ætti að flytja 15. október úr þessu húsnæði. En þá benti forseti kirkjuþings á að kirkjuþingið yrði haldið hér nokkrum dögum síðar og því það frestað til 15. nóvember. Og ég verð að segja að það er ekki gott að byggja á kjaftasögum. Það er ekki gott að byggja á baktali, það er ekki gott að byggja skoðanir sínar og raungum upplýsingum og það hefur mér fundist svolítið undanfarið af því sem ég hef heyrt hérna úti. Og þess vegna er mjög gott að hér skuli vera vettvangur til þess að veita réttar upplýsingar og til þess að ræða málin. Og sjá vilja meðal annars sem kemur fram í máli okkar Drífu Hjartardóttur varðandi húsnæðismálin. Við viljum að sjálfsögðu vera á einu stað. Og það er talað hér kirkju í Reykjavík, við erum trúfélag, við erum kirkja. Við erum ekki eins og hvert annað fyrirtæki og þetta húsnæði verður aldrei hugsað öðruvísi en til bráðabirgða.
En hér hefur okkur liðið mjög vel og það eftirsjá að því að fara úr þessu góða húsnæði og við vonum að það húsnæði sem finnst í framtíðinni verði okkur öllum til góða sem að vinnum hér innandyra. En ég man ekki betur en á síðasta kirkjuþingi þá hefur verið talað um það að starfsemin hér á þjónustumiðstöðinni yrði öll á sama stað og þess vegna var það okkur svolítið vonbrigði að það skildi ekki geta gengið núna en við treystum því að það muni ganga í framtíðinni. Allt starfsfólki hérna var tilbúið til að leggja það á sig að vera í litlu húsnæði þar til búið væri að vinna í húsnæði Grensáskirkju þannig að við kæmumst öll fyrir í stóru húsnæði. En það var ekki vilji fyrir því og þess vegna var farið á 2 staði út í bæ. Það var fundur framkvæmdanefndar með starfsfólki biskupsstofu eftir síðasta kirkjuþing í byrjun nóvember og síðasta ára að mig minnir. En ég man ekki til þess að það hefur verið annar fundur með starfsfólki til þess að upplýsa það stöðu mála og það hefði kannski þurft að vera og hefði verið gott ef svo hefði verið. Því að þetta snertir ekkit bara einhvern vilja einhverja sem eru hér innandyra. Þetta snertir fólki sem vinnur hérna á gólfinu fyrst og fremst, hvernig aðstæðurnar eru. En ég vil leggja áherslu á það, við vorum öll tilbúin til þess að fara í eitt húsnæði og búa við þröngan kost þar til búið væri að finna annað framtíðarhúsnæði eins og alltaf var meiningin. Takk fyrir. Til máls tekur Arna Gretarsdóttir og eftir henni talar Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, ég byrjaði að þakka framkvæmdanefnd fyrir þessa góðu skýrslu. Hún er hérna, við fáum gott yfirlit varðandi starfsemina og þá var ég að segja, já, þetta minnir mig svo á skýrslu kirkjuráðs og hugsaði við vorum ekki að stofna til framkvæmdanefndar til þess að það yrði nýtt kirkjuráð. Og það er það sem að ég velti fyrir mér, allt í einu eru öll þessi verkefni sem við töluðum svo mikið að færu á biskup Íslands, færu á forseta kirkjuþings, færu á framkvæmdanefnd, færu á starfsfólkið, allt í einu eru þetta allt saman einhvern veginn þarna. Og ég bara velti þessu fyrir mér og við tölum þetta hvert ábyrgð verkefnina farið, það sé ekki bara inn á framkvæmdanefnd. En þetta eru kannski með einhverja fæðingarheiðir, mögulega, og við skulum sjá til. Nú erum við með þessa skýrslu. Þar er ekki talað þennan ágreining sem Óskar Magnússon gerði umtalsefni hérna, en hins vegar ég hafði heyrt af honum og sjálfsagt höfum við heyrt mismunandi hliðar og skoðanir á því, en við sjáum samt að það er ekki alveg að ganga nóg vel. Það er svona langar mig til þess að spurja framkvæmdanefndina hversu oft boðaði framkvæmdanefndin annars vegar biskup Íslands á sína fundi sem fundaði næstu því vikulega og hversu oft boðaði framkvæmdanefndin forseta kirkjuþings á sína fundi. Var það einu sinni í mánuði, var það á alla fundi, hvað var gert til þess að þetta samstarf yrði sem best? Það er svona ein spurningin. Mér finnst ofboðslega leiðinlegt að það hafi þurft að verða þannig að lausnin á húsnæðismálunum verði þessi klofningur og sé verið að fara og ég bara hreinlega vona og ég veit það ekki, það er ekki samþykkt kirkjuþing fyrir þessu en ég vona að sé bara mögulega hægt að draga þetta eitthvað tilbaka en kannski bara búið að skrifa undir samninga, ég veit það ekki og það er ekki gott og það er ekki gott það sem Þuríður bendir á ef það er búið að skrifa undir kaupsamning við eitthvað sem kirkjuþing hefur ekki samþykkt varðandi eignir kirkjunar. Við þurfum ekki að vinna svona, ég held að við þurfum bara að vanda okkur aðeins betur. Það er heldur ekki gott. Við sem kirkjuþing eigum að sjá það og höfum þá mikilvæga ábyrgð að höndla með 4 milljarða eins og við komum hérna fram. Og við erum ekki með starfandi fjármálastjóra. Það er ekki gott. Alls ekki gott. Kannski erum við með framkvæmdastjóra sem þá fjármálastjóra líka en við þurfum þá að vita það. Algjörlega. Og það þarf að vera alveg á hreinu. En ekki bara sem maður er kannski að geta í
Já, ég hefði vilja sjá í skýrslunni hvernig gengur þessar breytingar. Við fórum gegnum rosalega mikla breytingar og frá síðustu áramótum að þá verið einhvern veginn að reyna einhvern veginn að sigla svona saman en við fáum ekki, það ekkert minnst á það í skýrslunni vegna þess að það nú þannig að það framkvæmdanefndin sem ný en biskupsstofa ekki ný. Skiljið mig og það bara og auðvitað þetta ábyrgð allra aðila að reyna að vinna þétt og vel saman svo langar mig aðeins þegar varðandi sjálfstætt mannauðsvið og ég tek undir með Óskari Magnúsinni að mannauðsvið stóðsvið en við erum hins vegar með mál þar sem segir að mannauðsmál eða starfsmannamál rekstrarskrifstofunar eiga að vera eitthvað annar staðar heldur en inn til þessu mannauðsviði. Og þannig að þegar mannauðsviði stóðsvið í fyrirtækjarekstri, þá vorum við með forstjóra. Viljum við horfa á það að biskup Íslands sé forstjóran í þessu fyrirtæki sem við erum að höndla með hérna? Sem þýðir það að mannauðsviðið með mannauðsstjóra sem heyrir beint undir forstjóra og situr í framkvæmdanefnd. Þetta þekkja þeir sem hafa kynnt sér og lesið mikið í skipulagsfræðum og hvað er að gerast núna. Það ekki verið að leggja til þessa leið. Og ég veit reyndar ekki af hverju. Og ég skil heldur ekki af hverju að hvort sem að það biskup Íslands eða einhverju aðrir starfsmenn get ekki verið bara með fjárhagsáætlun sem kirkjuþing ákveður og svo bara farið eftir henni. Og til þess að aðstoða að fara eftir henni þá erum við bara með starfsfólk sem sérhæft í því til dæmis eins og viðskiptafræðinga eða fjármálastjóra. Og við þurfum að fara þangað að það séu allir með skýr hlutverk. Allir með skýr að viti nákvæmlega hvert þeirra hlutverk Og rekstrasvið í raun og veru, alveg eins og við var að tala hérna mannauðsvið, stóðsvið. Við megum ekki gleyma því. Rekstrasvið, peningarnir sem við höfum að höndla með stóðsvið fyrir þann eina tilgang að boða orðið. Við megum ekki gleyma þessu. En við vitum þetta sjálfsagt og kannski ég að minna sjálfa mig á þetta líka. Það bara ágætt. En allavega, þá held ég að þetta sé bara ljómandi góð byrjun að ræða það hvað þarf að laga til og hverju þarf að breyta og hvernig svo það sé hægt að starfa eftir því. Það getur litið óbúslega vel út af blaði en það verður að vera hægt að starfa eftir því og þá þurfum við að hlusta á fólki sem að starfa eftir því sem við erum ákveða. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og eftir henni talar Steindór Haraldsson og síðan Axel Árnason Njarðvík. En orðið laust. Forseti, ég þakka skýrslu framkvæmdanefndar og fundagerðirnar sem eru á netinu. Það voru sannlega mörg mál á borði nefndarinnar sem þurfti að sinna. En ég saknaði þessi skýrslunni að sjá ekki hvernig samstarfinu var háttað milli rekstrarstofu og biskupsstofu en kannski erum við bara að sjá það best hérna á því að hér eru fluttar 2 skýrslur en ekki 1. En í 7. máli aukakirkjuþings 2021 sem lagði grunn að þessum skipulagsbreytingum sem við erum enn í og í starfsreglum þjónustumiðstöðina lögð áhersla á að rekstrarstofa og biskupsstofa starfi náið saman. En í nefndarálindi 7. mál segir, með leyfi forseta, báðir aðilar starfa að því sameiginlega markmiði að tryggja styrk og velgengni þjóðkirkjunnar og að hún geti rækt hlutverk sitt með besta mögulega hætti. Sú uppskipting sem hér ræðir byggir á því að hvorugur aðili geti gegnt hlutverki sínu án hins og því náið samstarf nauðsynlegt. Mér finnst til dæmis athyglisvert að sjá í fundagerðum hver sjaldan biskup og forseti kirkjuþings voru á fundum framkvæmdanefndar og tek þess vegna undir spurningu Örnu hér áðan. Ég vil líka lýsa vonbrigðum mínum yfir því að ekki skyldi vera hægt að finna lausn á húsnæðismálunum þannig að sviðin væru bæði á sama stað og treysti því eins og hér hefur komið fram að aðeins séum tímabundna ráðstöfun að ræða og fagna því mjög fertugst á öðru máli sem að biskup nefndi hér áðan. Við verðum að leggja áherslu á nána samvinnu, virkt samstarf og samtal. Hér var nefndur klofningur áðan og ég legg til að við einfallega hér á okkar fyrsta degi við bara höfnum honum.
og það verði ávallt lagt áherslu á náið samstarf. Þetta er ekki 2 aðilar eða 2 skrifstofur, heldur ein heild, ein þjónustu miðstöð. Eining sem verður að gæta vel að og verðum að bera umhyggju fyrir. Til máls tekur Steindór Haraldsson og eftir honum talar Axel Árnason Jarðvík. Já, forseti, ég þakka fyrir þessa skýrslu sem að kemur hér frá framkvæmdanefnd. Þessi skýrsla er náttúrulega, við verðum að líta á hana í ljósi þess að hún er svona upphaf á innleiðingu á nýju skipuriti og við ræddum það mjög síðastliðið haust að þetta ár erum við að læra af þessu. Við erum að finna út hvað er gott og hvað er ekki gott og laga það svo síðan til á þessu þingi. Þess vegna sakna ég þess svolítið úr skýrslunni að það komi ekki fram hvernig gekk að innleiða nýtt skipurit, hvaða agnúar kom í ljós og svo framvegis og framvegis. Sko það sem skiptir okkur öllu máli og sem er alveg kristallast hér í umræðinni er að sko mannleg samskipti hérna, þau bara verða að vera í lagi. Maður gerir bara kröfu það að mannleg samskipti séu í lagi. Við getum ekki farið að hann aftur á baka ef það er ekki í lagi. Við getum ekki ná neittni skynsamlega niðurstöðu í nokkurt mál. En sko, það sem að við þurfum að gera núna þessu þingi, það er að fara yfir það mjög vandlega, hvernig þetta skipurit er sem við samþyktum í fyrra, hvort að það getur verið svona áfram eða hvort við þurfum að breyta því eitthvað og taka það mjög opna og hreinskipta umræðu. Þess vegna lagði ég fram þingsályktunartillögu það eins og talað var á síðasta hausti að endurskoða sko með hvernig framtíðarnefndin verður og hvað hún gerir og svo framvegis. Sko eðlilega þurfti framkvæmdanefndin að taka á sig nánast störf framkvæmdastjóra. Það kom fram í skýrslunni sem var lesin hérna áðan og það er sko, hún hefur unnið heiljar mikið verk og ég ger ekki lítið úr því, ég held hún hafi bara komist fram úr því og hún er að funda einu sinni í viku og ég var alveg bit á því. En það er ýmislegt þetta sem við þurfum að laga að mínu mati, það þarf að vera þannig að bakland framkvæmdastjórans sé pottþétt hjá kirkjuþinginu, ekki hjá nefnd. Og ég minni á það að ég er nú eini maðurinn hér í salnum sem að stóða því að búa til erindisbréfið. Við vorum formenn nefnda sem að skrifa þetta erindisbréf og höfum ekkert allt of mikinn tíma til þess og kannski á ég talsveit mikið í því. Þar er talað eftirlitsnefnd. En ég féllst alveg á það síðastliðið haust þegar við vorum að ræða þessi mál að framkvæmdanefndin yrði að fá svolítið frjálsar hendur, annars var ekki hægt að komast í gegnum þetta. Og við höfum að líta á þetta með þessum augum. Við höfum að skilja það að við erum í upphafsferli af nýju skipulagi í kirkjunni og það er mjög eðlilegt að það verði árekstar þar. Það er mjög eðlilegt. Við þurfum bara að gera eins og þegar við fórum frá vinstri helmingnum yfir þann hægri að bara brosa fram að hvert annað enda á þeim ári 1968 og aldrei færi slys. Og ég sem var nýkominn úr Breitlandi og var að reyna að keyra þar, það var alveg skelfilegt. En það var í öfumegin og mér finnst við vera kannski svolítið öfumegin en við þurfum bara að komast réttum megin og reyna að líta svona á þetta þannig að við vitum það að allt sem við höfum gert, það er sko, við þurfum að endurskoða það og ekki finna blóraböggul, ekki að vera að finna einhvern sem gerir þetta og gerir rátt, en hvernig getum við komist áfram og rætt það til niðurstöðu hvað betur má fara.
í okkar skipuríti. Þannig að allir geti unni glaði við sitt og að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að það verði hérna samlyndi á milli okkar. Takk fyrir. Þá tekur til máls Axel Árnason Njarðvík og það hafa ekki fleiri hvatt sér ljós en orðið er laust. Forseti, Steindór talaði frjálsar hendur sem ég held að sé eitt af því alversta sem maður hefur í stjórnsýslunni. En mér langaði að beina því til okkar ef að má spyrja svona á blaðsíðu 2 Hermann í skýrslunni. Þetta er kannski smámál, ég veit það ekki, stendur áætlunargerð fyrir árið 2023 og hófst í byrjun september. Sjáu þið það? Það sé ekki ofar. Já, þarna. Mér langar að spyrja, það segir, fjármálastjóri Þjóðkirkjunnar sagði upp frá og með 1. september 2022 og lét strax að störfum. Nú kynntist ég henni þegar ég sat í kirkjuráði, þessum fjármálastjóra. Er hægt að spyrja það af hverju hún hætti og af hverju var þetta svona snögglegt og akkurat þegar var verið að vinna að því vandasama verki að draga saman fjárhagsáætlun kirkjunnar. Hvað gerðist þarna sem ekki er sagt frá en er sagt frá í þessum orðum og það er það sem ég vildi nota minn tími að spyrja ef má spyrja það. Aðeins bara út af þessu, það er ekki hægt að ræða starfsmannamál hér í pontu. En til máls tekur Sigurður Grétar og eftir honu talar Einar Már Sigurðarsson og síðan Árni Helgason. Já, forseti. Óskar gerði grein fyrir svona ákveðni eins og ég túlkaði þungri undiröldu. Og ég held að eins og við erum búin að hlakka til að koma og vera, að þá hafa margir verið við ákveðin kvíða í hjarta að taka þátt í kirkjuþingunni. Mér fannst fyrirlesturinn hjá Elínu Elísabetu alveg frábær og mikilvægt veganesti inn í alla þessu umræðu sem er mikilvæg. Hún þarf að geta fengið að koma, við þurfum að geta rætt ólík sjónarmið og ágreining en alltaf að halda í virðingu og kærleika. Og því Óskar vildi nú ekki að fara að sofa fyrir að hann væri búin með þetta, ég hvet okkur öll, við þurfum að leggja þessi mál líka í bara fyrirbæn, hvert og eitt, þegar við leggjumst á koddan í kvöld, að við svona hvílum öll þessi mál og allar þessar áhyggjur í bæn, hvert og eitt. Og ég er alveg sannfærður það að það hefur áhrif á umræðunar hjá okkur á komandi dögum. Það var spurt hér áðan hvað biskup hefur komið á marga fundi framkvæmdanefndar og eitt af því sem kemur einmitt fram í skýrslunni og eitt af því sem hefur verið notað svolítið sem til að útskýra og eðli framkvæmdanefndana, það er þetta svona samband presta og sóknarnefnda. Og ég var aðeins furða mig á því að hverju biskup er ekki boðar einmitt meira á fundi framkvæmdanefndar. Ég hefði haldið að það væri til bóta fyrir alla. Er eitt eins og prestar eru alltaf á sóknarnefndafundum og þó þeir hafa ekki atkvæðisrétt, þá hafa þeir málfræðis og tillögurétt og ef að markam á fundagerðirnar sem ég rendur nú yfir að af 16 fundum sem ég sá fundagerði frá 1. janúar hjá framkvæmdanefnd að það var biskup aðeins viðstaddur 2 af þeim fundum. En annað mál sem er svona fyrirspurn til framkvæmdanefndar, það er varðandi þessi áætlun 16,3 milljóna króna halla á næsta ári, 2023, sem er náttúrulega verulegur umsnúningu til hins betra og bara fagna. Hvernig er það, er eignasala tekjufærð beint í svona, þar að segja, er verið að stoppa í rekstrahalla með beinni eignasölu, því eignasala er náttúrulega bara einskiptis aðgerð, þannig að mér leggur forvitni á að vita hvernig, kannski átta heimundur einhverjum öðrum liði líka, en hvernig þessi tala 16,3 milljónir er fengin, hvort þar sé mikil eignasala á bakvið. Til máls tekur Einar Már Sigurðarsson og eftir honu talar Árni Helgason og síðan Stefán Magnússon.
Forseti, ég vil byrja á því að þakka þá umræðu sem að hér verður átt sér stað. Ég hlusta með athygli og skrái í mína ágætu glósbók vegna þess að mér finnst það mikilvægt að umræða hér fari fram opið og fólk tjái hugsin. Það er mikilvægt fyrir okkur sem höfum starfað í framkvæmdanefnd og hugsanlega einhver áfram vegna þess að eins og Steindór sagði þá erum við bara að stíga fyrstu skrefin og ég get alveg tekið undir það að alveg örugglega þegar maður horfir svona tilbaka þá hefðu við geta á stundum haga störfum okkar á annan hátt í framkvæmdanefndinni því alltaf er hægt að gera betur. En við höfum það kannski okkur til afsökunar að við vorum með heljarinnar verkefni að kynna okkur. Þannig að við ákváðum að kalla inn til okkar starfsfólk eftir því sem við átti við að kynna okkur mál. Og síðan þurftum við ofta að bregðast við málum og svo framvegis. En alltaf er hægt að auka samráð og samtal eru þetta gífurlega mikilvægt á milli aðila. Og mér finnst það vera mikilvægt að við tökum höndum saman það hvert við viljum fara. Við erum eitt lið. Það er ekkert óeðlilegt að við séum ekki að sammála hvert einasta skref sem við tökum, þó það nú væri. Það er bara ágætt að eiga umræður það, vegna þess að það eykur líkurnar á því að við tökum rétt skref. Þannig að reynum eins og kostur er að hlusta á hvert annað og ég var auðvitað hugsi þegar Óskar talaði djúpstæðan klofning. Ég held, Óskar, það sé full sterkt til orðatekið, en það er gott að heyra að þannig upplifir þú það og við þurfum auðvitað að velta því fyrir okkur hvernig á því stendur. Ég hef ekki upplifað neitt í störfum okkar í framkvæmdanefndinni sem djúpstæðan klofning. Vissulega hafa verið misjafnar áherslur, vissulega hafa verið skiptar skoðanir og við höfum velt fyrir okkur hvaða leið er betri heldur en þessi eða hinn. Ef við tökum húsnæðismálin sem dæmi, þá er það okkur gífurleg vonbrigði eins og allra held ég að fara að skipta upp. Það var einhvern veginn alls ekkert í huga neinna og við höfum lagt gífurlega áherslu á það að þetta er bara tímabundið. Vegna þess að við þurfum að finna framtíðar húsnæði. En okkur var falið að finna leið til þess að spara í húsnæðiskostnaðum. Og við fundum leið til þess. Og það sést í rekstraráætlun næsta árs hvað það getur skilað. En til þess þurftum við því miður að taka svona smá sveig. Við höfum ekki viljað gera það. En við vildum heldur ekki eins og ég held að Óskar hafi orðað eða einhver annar skiptir ekki með í máli, fari í einhvern slag það. Heldur getum við ekki gert þetta tímabundið, ná þessu markmiði að spara töluverða fjármuni en geta samt sem áður komið öllum fyrir að flokkarinn haft til bráðabirgða. Og síðan er eins og við þekkjum tillaga það að það verði sett niður hópur til þess að finna framtíðarhúsnæði og fara í gegnum þörfina sem er mikilvægt. Öll þessi gögn eru meira og minna til að vísu. Það er búið að koma fram eins og þið hefur heyrt hér í dag að það verður töluvert breyting hér til dæmis innandyra og það er margt breytt í starfsháttum fólks sem COVID hefur leitt inn, sumt auðvitað bagalegt, annað held ég bara til bóta. Þannig að ég held að möguleikarnir séu ótvíræðir. En samtalið, samstarfið, þetta er grundvallaratriði, algjört grundvallaratriði. Og ég er alveg klár á því og hef aldrei heyrt nokkurn mann tala annað en það við erum að stefna sömu leið. Og ég vil þakka sérstaklega fyrir það sem Þuríður vakti athygli á og við höfum verið að reyna að leggja okkur fram við. Það er meðal annars það að vera í samstarfi við sóknir þegar einhver mál kom upp. Það er mikilvægt og ég fundi það verulega út land sérstaklega hvað fólki hefur fundist einhvað fjarlægt. Nú eigum við þennan einfalda hlut að taka tímsfund eða einhvað þess aftal sem að leiðir okkur saman á afal einfaldan hátt
engin tími, engin kostnaður. Þannig að þetta er mjög einfalt í dag. En við þurfum að ná utan þetta og það er alveg klárt að framkvæmdanefndin hefur að sjálfsögðu gert einhver mistök á þessu 9,5 mánuði. Við erum bara mannleg og við vorum bara að þreifa okkur áfram. En ég er alveg klár á því að við erum miklu betur í stakk búin nú til þess að halda áfram og við þurfum að halda áfram þannig að við verðum að ná tökum á þessu. Við þurfum að laga stjórnkerfið en það er líka eðlilegt og við mögum ekki gleyma því að það hafa margir starfað í gömlu stjórnkerfi sem er verið að breyta. Það tekur tíma fyrir fólk að átta sig á því. Það gerist ekki 1, 2 og 3. Og það er eðlilegt að fullt af fólki getur verið óöruggt við þessar breytingar. Það er bara mannlegt. En við þurfum að láta öllum líða sem best vegna þess að við erum öll að stefna þessu sama markmiði að styrkja kirkjuna þannig að hún geti svo sannarlega staðið að sínu mikilvæga verkefni að boða kærleiks boðskap til þjóðarinnar. Ekki veitir nú af. Til máls tekur Árni Helgason og eftir honum tala Stefán Magnússon. Fleiri er ekki á mælendaskrá nema menn gefið sér fram. Forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir greinargóða skýrslu framkvæmdanefndar. Fyrir nokkru síðan þá var haldinn kynningarfundur þáverandi kirkjuþingsfulltrúa í Seljakirkju, þar sem var verið að fjalla framtíðarskipulag kirkjunar og þar sem að framkoma þátt að skipta þessu upp í rekstrarstofu og biskupsstofu. Ég stóð upp á þeim fundi og það er sennilega ástæðan fyrir því ég stend hérna núna, vegna þess að ég lýsti töluverðum efasemdum þá það skipulag sem verið var að fara út í. Ég hef verið í rekstri yfir 30 ár og ég hef aldrei séð svona skipurit eins og þetta. Og það sem að veldur mér áhyggjum og allir mér áhyggjum þá er að það er svo óljós hlutverk í skipuritinu. Og við sáum það hérna á kynningafundunum í gær þegar skipuritinu var varpað hér upp, að þá var kirkjuþing og svo framkvæmdanefnd svo biskup til hliðar og undir því var starfsemi biskupsstofu en síðan var rekstrarstofan beint undir framkvæmdanefndinni. Þannig að það er alveg óljóst hver ber ábyrgðina í sjálfu sér. Er það biskup sem að ef þetta væri fyrirtæki, þá væri þetta hluthafafundurinn, framkvæmdanefndin væri stjórn félagsins, svo koma einhverjir 2 kassar og við vitum ekki hver er forstjóri. Hver er það sem að bera ábyrgðina og tekur ákvarðanirnar? Og í venjulegum fyrirtækjum er það auðvitað forstjóri, ég veit ekki hvort við höfum að kalla biskup forstjóra, og það er mjög óvenjulegt ef að fjármálastjórinn tekur allar ákvarðanir og sá sem er höfuð fyrirtækisins á að hlíta því eingöngu. Auðvitað eiga þessir aðilar að vinna saman, þetta gengur aldrei öðruvísi. En við þurfum að finna réttu lausnina. Síðan vildi ég, og ég er ekki í sjálfu sér með þá lausn, við þurfum að ræða okkur niður á hana og þessi umræði hérna er mjög góð. Það koma hérna greinilega fram mjög mismunandi sjónarhorn. En við þurfum að leysa þetta. Við getum eiginlega ekki farið af þessu þingi áður en við erum búin að fara í gegnum skipuritið og ég er alveg sammála því sem Óskar sagði, það verður að virka. Því þegar skipuritið virkar, þá verður allt miklu auðveldara. Mér langar aðeins að velta upp að því að það hefur svona verið að menn hafa verið að kasta á milli sín þessum boltavarðandi þessi húsnæðismál. Eins og ég horfi á þetta að þá hlýtur svo ákvörðun á endanum að hafa verið tekin af framkvæmdanefnd. Því að það er hún sem á að taka þessar ákvarðanir fyrir það er fulltrúi hluthafafundarins, kirkjuþings. Hvert er þá hlutverk framkvæmdanefndarinnar? Mér finnst ekki eðlilegt að varpa allri ábyrgðina þessu yfir á framkvæmdastjóra rekstrarstofu eða á biskup. Ef að ljóst var að þarna yrði ágreiningur, voru menn þá ekki bara fljótir á sér að framleigja húsnæði hér áður en menn voru búin að finna viðunandi lausn. Ég veit að þetta er dýrt húsnæði, en það kann líka vera dýrt fyrir okkur að fara á 2 staði og vonandi náum við að leysa það mjög fljótt. Nú,
Annað sem að ég hjó eftir í þessum skýslum sem við höfum séð í dag er fjöldi starfsfólks. Ég hef starfað í fyrirtækjum sem að velta töluvert mikið meira heldur en kirkjan er að velta. Og þar er til dæmis eins og við komum hérna að það sem að ég held að Óskar hafi kallað áróðurinn, nokkur stór en líka finnst mér fjármáladeildin vera nokkur stór. Ég hef vanist í að þetta séu kannski svona 2, 3, 4 starfsmenn í miklu flóknari rekstri þar sem menn eru að sækja tekjur. Hér eru menn með skilgreinda tekjur og þetta snýst bara að stýra þeim fjármunum sem við fáum. Þannig að þetta er miklu, miklu einfaldari rekstur. Þannig ég velti því fyrir mig hvort það er möguleiki ekki að spara þar. Og ég tek það fram að ég þekki ekki hlutverk hvers og eins. Ég er nýr hérna, ég bara varpa því fram að við hljótum að þurfa að skoða alla fleti af þessu. Að sama skapi held ég að sé óvægt að segja að það hefur náðst árangur í rekstrinu. Og það er greinilegt að það hefur orðið viðsnúningur miðað við tap undanfarin ára sem auðvitað gengur ekki til lengda. Við getum ekki gengið á sjóði kirkjunum, við vitum hverju tekjurnar eru, við getum ekkert sótt frekari tekjur, það er bara ekki hægt. Þannig að við verðum þá að spila úr því sem við höfum og við þurfum að fara vel með þá peninga. Og það var eignasalan var nefnt hérna, mér stóðst 2 sem að nefndu og ég er svona, maður hefur alltaf pínulitlar efasemdur þegar menn selja eignir til þess að fá peningin í reksturinn, vegna þess að þú gerir það bara einu sinni. Getum við haft einhverja framtíðartekjur, er eitthvað af þessum eignum þess eðlis að við getum bara leiktar og haft aðeins tekjur til áframa. Það er engin vandi að setja það inn í módel og reikna hvert virðið er með að við free cash flow, þetta þekkja menn sem hafa verið í rekstri. Það er mjög einfalt að sjá hvað borgar sig að gera. Meginatriðið er þetta. Við þurfum að stilla saman strengina, við þurfum að finna viðurandi lausn til þess að við getum starfað saman af fullum heilindum framvegis. Takk. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honu talar Jónína Rós Guðmundsdóttir. Forseti, ég er bara að stuttar athugasemdir. Ég vil byrja að þakka fyrir þessa skýrslu. Það má kannski orða þannig að hafi skýrsla biskups verið of löng, þá var þessi kannski heldur stutt. En hvað það? Og ég vil þakka framkvæmdanefndinni fyrir mikil og góð störf síðustu mánuði við miklar umbreytingar. Svona tæknilegt mál eins og það að skýrsla framkvæmdanefndar er flutt af einstaklingum með einu framsögumanni. Mín skilningur er sá að skýrsla framkvæmdanefndar er flutt af framkvæmdanefnd. Síðan er einhver einstaklingur sem flytur það mál. Það er allt annað að á bakvið málflutning sem þetta, skýrslu sem þessa, að sé eins og þessu tilfelli framkvæmdanefnd en ekki einar og anna. Til dæmis er hérna einn nefndarmann ekki hér. Og svona upp á framtíðan til að gera þá vildi ég gjarnan að þetta væri... Hánu gafst kostur á að vera við. Já, til að halda því til haga. Það er aukatrið en aðalatrið var þetta að það sé sagt í þessu tilfelli að það sé framkvæmdanefnd sem flytur málið. Þetta er allavega mín skoðun. Svo umræða sem hefur átt sér stað núna, sem að kannski Óskar kveikti svolítið í, hún er mjög góð og við þurfum að eiga þessa umræðu og fá einhverja góða niðurstöðu í málið. Það er ekkert annað í boði. Og við fáum aldrei niðurstöðu ef við tælum ekki hlutina. Þannig að ég ber til þess væntingar að loknum þessari þingtörn þá verðum við stöndum á betri stað heldur en við gerðum þegar áðurlega byrjuðum.
Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir. Forseti, við langar til að þakka framkvæmdanefndinni kærlega fyrir skýrslu sína. Ég sé það og heyra á þessari skýrslu að verkefnið þeirra hefur verið flókið og vinnan mikil og fyrir það ber svo sannarlega þakka. Það er þannig að nú er ég að sjálfsögðu ný á þessum vettvangi og þekki umræðuna bara svona örlítið utan að mér. Við erum að ganga í gegnum breytingaskeið, breytingar eru erfiðar. Á bakvið breytingastjórnun er heil fræðigrein. Þetta er meira en að segja það þegar við ætlum að gera flóknar breytingar. Þar sem við erum kannski svolítið annars vegar að vinna með andleg málefni og hins vegar erum við með heilmikið veraldlegt vafstur. Þetta er talsvert flókið og kannski ekki einfalt að ná þessu saman. En ég held að með því að tala saman og með því að bara þora kannski að vera ósammála og með því að þora að tala mismunandi áherslur að þá finnum við lausnir. Ég er alveg sannfærð um það. En til þess að þá verður að vera samvinna. Ég vinn í skólageiranum, þar er teymisvinna, lausnin á öllu. Við þurfum kannski að vinna í teymum, kannski þurfum við að vinna dálítið þvert á, taka svolítið andlegu og veraldlegu málin saman. Það er allavega ljóst að við þurfum að tala saman og vinna saman. Svo voru svona 2 bara smámál sem komu fram í þessari skýrslu sem ég langaði bara aðeins til að minnast á. Annars vegar fannst mér skemmtilegt að sjá að það er aðeins svona böggull sem fylgir skammrifi varðandi skeggjastaði því að það er svo mikil starfsemi. Á síðustu öld þegar ég var að byrja að kenna þá var ég nokkuð sem hét leiðbeinandi í starffræði og ferðaðist allt Austurland. Og þar á meðal kom ég inn í pressetri á Skeggjastöðum því að þar var skólinn. Skólastjórinn, hún var sem sagt líka oddviti og á prestbústanum á Skeggjastöðum var allt. Það var skóli, það var sem sagt fundarstaður hreppstjórnarinnar og svo síðan bjóð þar presturinn með alla sína stóru fjölskyldu. Sem var líka... Þannig að þetta, eins og ég segi, mér fannst þetta skemmtilegt að ennþá væri kannski staðan þannig á Skeggjastöðum að þar væri svo mikið að vera að það væri ekki hægt að selja húsið. En síðan langaði mig líka bara til þess að segja að mér finnst gott að sjá að það er talað að það þurfi smám saman að færa leigu prestbústaða nær markaðsvirði. Ég á sjálf þá reynslu að vera kennari og ég bjó út á landi lengi og leigan þar var mjög lág. Og auðvitað var ég á þeim tíma mjög þakklátt fyrir það að fá svona lága leigu. En þegar ég fór að hugsa það svona til baka, nú er leigan fyrir þetta húsnæði bara mjög nálægt því sem að markaðsleigan á stöðunum er, að það að raun og veru ef leigan er svo lág að það er nánast ekki hægt að tala leigu að þá erum við kannski einhvers stað komin að einhverju sem að nánast kalla spilling. Þannig að við verðum að vanda okkur vel í þessu. En bara kærar þakkir fyrir þessa góðu umræðu og gleymum því ekki, tölum saman og þá finnum við lausnir. Er eitthvað sem við taka til máls áður en framsögumaður fær orðið? Svo er ekki, þannig þá gef ég framsögumanni Önnu Guðrúnu Sigurvinsdóttir orðið og tekur hún út til máls. Forseti, þakka ykkur fyrir góðar ábendingar og spurningar og umræður og ég ætla aðeins að það sem hefur verið svona kannski rauði þráðurinn í gegnum þetta allt saman er húsnæðismál og samvinna. Takk Gísli fyrir ábendingu orðalag. Ég skal venja mig á að hætta að tala framlag ríkisins. Varðandi, ég ætla aðeins að fá svona hlaupa fram og tilbaka, varðandi hvernig eignasala, hvort hún er tekjufarðan og ég óska eftir að fá bara svara því á morgun með umræðu fjárhagsáætlunina. Og það er alveg rétt, við seljum bara hverja einu sinni og þannig að það er eitthvað sem við eigum ekki að treysta á. Heldur eigum við með jarðirnar okkar og eigunar okkar að reyna að afla okkar tekna vegna þess að þetta er líklegast okkar helsti tekjustofn.
Já, það spurning hvar maður byrjar. Samtal við sóknir kom hérna nokkur sinnum fram, það held ég hafi nú verið bara eitt af því ánægilegasta, það var að þeirra sóknir óskuðu eftir að fá að tala við okkur, eða sóknar nefndir. Við töluðum líka við Heitalasókn og þetta voru ánægileg samtöl og hjálpið okkur að skilja betur aðstæður út í héraði, sem er nauðsynlegt. Ég ætla að fá að svara Þuríði líka afturvarðandi söluheimildina. Ég ætla að þarna einmitt þessi eign er ekki á sölulista. Þannig að áður en þegar kom til tals að selja eignir sem voru ekki á sölulista þá ráðfærði ég mig við lögfræðinga þjónustumiðstöðunar vegna þess og þá vísum við í mál 49 frá síðasta þingi sem að var hagræðingatillögur. Þar kemur fram að jafnframt framkvæmdanefnd kirkjuþings veitt heimild til sölu á þeim pressetur sem þannig verða aflögð skal stefna því að þau pressetur sem hér ræði verði seld á næstu 3 árum og viðhaldi þeirra verði haldið algjöru lágmarki. Þetta mál var skorið svolítið niður textin en samdóma álit allra nefnda sem fjölluðu þessar hagræðingatillögur voru að málið fengi að standa sem bakvið þann texta sem var síðan enda textin. Þaðan sækjum við þessa heimild. Þessi sala er reyndar í fjármögnunarferli og virðist ætla að ganga tilbaka með við nýjustu upplýsingar. Djúpstæður klofningur myndi ég nú kannski segja væri svolítið vel lagt. Það hafa verið samstarfsörleikar, ég er ekkert fer ekki til fjölu með það. Við stærsta málið sem við erum kannski ósammála er húsnæðismálin en það sem þarf að muna með samstarf að það þarf að vera vilji til staðar á báða vegu. Það hefur ekki alltaf verið vilji til staðar á báða vegu og þá ekki bara við okkur heldur líka fulltrúa biskupsstofu. Við erum að sjálfsögðu öll að vilja gera til þess að hafa samráð og samstarf. Við framkvæmdanefnd var falið það að fjalla mál og kalla til sín á fundi eftir þörfum biskup og forseta kirkjuþings. Það er rétt, líklegast, við vorum svo upptekin í því að fjalla fjármál og fasteignir framan af að við áttum okkur ekki á því að við höfðum bara ekki búið þessa 2 aðila á fundi. En það voru málefnið ekki þess eðlis en við kölluðum Ragnhildi Ásgeirsdóttur á fundi okkar nokkur sinnum og annað starfsfólk sem að og starfsfólk rekstrarstofu kom reglulega á fundin okkur, fjármálastjóri var reglulega á fundi með okkur og Brynja sem er yfir fasteignasviðinu hún kom reglulega á fundi til okkar og þannig en við gerðum nú smá bragarbót á þessu í lok árs og ég held að það sé alveg ágætt að næsta nefnd hafi það með sér inn í framtíðina að það verði bara fastir fundir mánaðarlega eða hálfsmánaðarlega eftir bara þörfum, eftir hvernig verður fundað. Ég taldi ekki hversu oft við höfum boðaðar að fundi, verða að fá að svara því síðar. Framkvæmdastjórinn starfar sem fjármálastjóri í augnablikinu og meðan verið að skoða hvernig best sé að koma málum fyrir í framtíðinni. Svo eru nokkra spurningar sem ég reikna með að verði betur svarað með öðrum málum. Við í framkvæmdanefndinni fögnum því að mál biskups og forseta varðandi það að hvernig framtíðarskipulagi húsnæðismála verði fyrir komið best og ég held að það sé vel komið í nefnd. Það sem að við ástæðan fyrir því að við gengum til samninga við framkvæmdasýsluna er að það er búið að vera að reyna að koma þessu húsnæði í notkun. Við reyndum að athuga hvort var hægt að leigja það að hluta til en það er eiginlega ekki, þá myndi starfsemi vera öll hérna megin en hinn hæðin vera leið út, það tókst ekki. Framkvæmdasýsla ríkisins var tilbúin í dans núna en það er búið að reyna í einhver tíma, ekki bara þessu ári, heldur á síðasta ári líka og jafnvel lengur, að fá að ræða við þá framleigu á þessari hæð. Við það að losa þessa hæð sparast 50 milljónir á ári. Okkur munar þessa upphæð og það er upphæð sem að við getum, ég heldur sem flest sammála að við viljum frekar horfa á í fræðslustarf eða æskulistarf eða ýmislegt annað. Húsnæðið sem við vorum búin að finna hérna í Borgartúninu átt að kosta 20 eða 25 milljónir, það er aðeins herra, það er 5 milljónum herra heldur en Grensás og Suðurlandsbrautin kosta okkur samtals.
Við erum öll sammála að þetta á að vera á einum stað og þetta á að vera einum stað til framtíðar. Það er kannski aðal munurinn á það sem okkur greinir á það að biskup vil fá framtíðarhúsnæði núna. Við viljum tímabundið húsnæði nokkur ári viðbútt meðan við erum að ná jafnvægi í rekstri. Það að starfsfólkið hafi verið tilbúið að tróða sér saman í Grensás finnst okkur bara ekki boðlegt. Húsnæðið sem er hægt að vinna í, þetta húsnæðið skiptist í tvennt, húsnæðið sem hægt er að vinna í og væri hægt að vera í á meðan væri framkvæmdir færi fram á hinum hlutanum, eru 200 fermetrar en hlutaði fyrir ganga, þannig að þetta eru 150 fermetrar sem sagt, er notað sem skrifstofuhúsnæði. Viðmið fyrir einn starfsmann í húsnæði eru 20 fermetrar á mann. Löggjöf vinnueftirlit gerir ráð fyrir loftrými 12 fermetrum á mann. Þannig að við myndum ekki ná þessu þarna og fannst það bara ekki ásættanlegt. Það hefur komið upp mygla í eldhúsi í Grensáskirkju, þannig við værum að bjóða fólki aftur að fara að vinna í myglu húsnæði á meðan væri verið að hreinsa út mygluna. Þetta er bara ástæði sem okkur fannst bara ekki vera hægt að bjóða fólki og þess vegna er það þessi lausn sem enn og aftur ítreka er aðeins tímabundin að þessu yrði skipt upp í tvennt og það yrði farið í það að rekstrarstofan yrði í einu húsnæði og biskupsstofu í öðru. Arna, ég ætla að vona það þeir finnst að vera lítið kirkjuráð, ég get alveg verið sammála því og það var ekki ætlunin að gera lítið kirkjuráð. Þetta eru fæðingarhríðir, þær hafa verið erfiðar, en við vorum í þeirri stöðu að við ákveðum þannig í byrjun árs þegar við ákveðum að ráða Birgi, þá var hann í stöðu sem hann gat ekki losa sig úr fyrir en eftir kosningar og þar með var þessi ákveðum tekin að við myndum starfa sem framkvæmdastjóri. Við höfum svo í sumar verið að reyna að vinda ofan af þessu og ég sé fram á það að framkvæmdanefndin muni að lokum vera funda sjaldnar og ákvörðunin verði meira niður á gólfi. Já. Ég er örugglega að gleyma að svara einhverjum. Eignir. Já, það var með vísun í mál 49 frá síðasta þingi sem við teljum okkur hafa haft heimild til þess að fara í þessa sölu. Og þar með, og eins og ég segi, við ráðfærðum okkur við mig minnir 3 lögfræðinga hér á biskupsstofu áður en við fórum í það því ég vildi ekki að við værum að gera eitthvað sem við höfum ekki heimild til að gera. Ég glemdi því áðan að biðja að málið fari í aðra umræðu og vísa til nefndar og nú það spurningar það allsherjarnefndar fjárhagsnefnd. Skýrslur fara alltaf í allsherjarnefnd. Þá óska ég eftir því að þetta fari í aðra umræðu og verði vísa til allsherjarnefndar. Fyrri umræðu annað dagskrármál er lokið. Lagt er til að málið fari í aðra umræðu og þeir sem samþykja það gjöru svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver að móti, það samþykkt samhljóða. Lagt er til að ertu að móti? Já, Já, heyrðu, það er líklegast alveg hárrétt. Já. Heyrðu, það var víst búið að gera ráð fyrir því hjá okkur að þetta færi í fjárhagsnefnd. Já, bara þetta ég held að framheilin sé hættur að virka hjá mér, sko. En þá legg ég til að máli fari í fjárhagsnefnd. Nei, það er allt of flókið. Ég leggst gegn því. Þeir sem að geta samþykkt það að máli fari í fjárhagsnefnd, gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir það skoða samþykkt og þá er bara komið að lokum þessa fundar í dag. Ég vil bara þakka ykkur fyrir góða fundarsetu og segi þessum fundi slitið. Til nýs fundar verður boðað með dagskrá klukkan 9 fyrramálið.